Alright, we should be nice, ready and good to go. It's a bit early in the morning, but hopefully that's not going to impact too negatively on this stream. Good morning Sarge, welcome. As for games, yeah, this should be going on for the next hour and a half. I think what we're seeing now is likely going to be games that will be bringing back out once the big GB Fest goes on near the end of the year. One little bit of a weird thing is the fact that the new producer is nowhere to be seen. This is his first year as the sole producer of Granblue Fantasy. Both KMR and Nakamura are out on other projects, and he decided to keep on hiding for some reason, when this would have been a perfect opportunity for him to finally show his face. And goodbye, Ono. Hello, hey Desert, welcome, how are things going? So, dreams, hopes and expectations for the news segment. Yes, we know we're supposed to get a new raid, we know we're supposed to get some new weapons, maybe. I think there might be a new tier 5 class as well, on top of the new 3 class champion weapons. What is a little bit up in the air is the 5-star. It should go to a light unit. It should go to a fairly old light unit. But this one too, unless they really want to do Sophia. But we know a Sophia 5-star isn't really going to go anywhere. I've got a friend who has been waiting for Rosamia 5-star for years. At this point, it will be really nice for him to finally get this one. But we might see Juliet. Again, she's fairly old, she's a bit of a light gorilla. Doubles up as a defense unit as well as a damage dealing one. But if they go to someone like Bautorda, I don't know, I think some people are going to start jumping off bridges. Oh, Robomi would be nice. Celia already got a 5-star in her water version. I don't think they're going to do a double 5-star for her. Charlotta too, this is an alt. And Sarah comes from Earth as well. Unless they want to do a 5-star for another grand character, which is also a bit of a possibility, I think the 5-star slots are going to be just for Robomi, Juliet, or Bautorda. We're going to have to wait and see if I nail this. On an unrelated note, how is the audio? Is the base stream audio fine, or should it be a little bit higher? Seems fine. Perfect. So, we've got a little bit of time to wait until the new segments begin. And sadly, looks like the minigames, well, there's not really much that's going to be needed to be translated there, is there? Journey drops, we should be fine for about 4 hours. I don't think this stream is going to go any longer than this. And daily style.
こんなんでいいのか？いいのか本当に。泣きの1回はないのですか？ダメですか？ダメですか？他のゲームで取りダまメですか？可愛い顔してる。可愛い顔してる。星野さんが可愛い顔してる。お願い。可愛い顔したいかなでも。可愛い。あっちみんな可愛い。This is a tough one. This is all about balance, and I think our rewards are on the line here as well. いやもう顔芸で遊び始めましたよ。Where is it? We've done the preview for what we should be getting already. Based on how many points they get, there's up to 10,000 crystals on the line if they manage to max everything out. Usually, they kind of rig these things in order for the 10k crystals to be given out to everyone. But you never know. They like to keep people on the line for this. 見ちゃったから。よし、じゃあお願いします。はい、では小野さんお願いします。さあ。いい感じ。これ感覚つかむな。僕自身。すごい勢いだった。下手になってんじゃねえか。これは搾取先に溺れるというわけだ。浮かれてたよね。そう。では福山さんのチャレンジ。はい、お願いします。行くぜ。いやこれは福山やってくれるよ。10点集だ。福山君はねやってくれますよ。いける。危ない。反対側のカウンターがやっぱむずいな。そうなんですよ。制限時間はないから。制限時間ないからゆっくりねゆっくり。Come on, a little bit of patience. I'm sure at least one of them is going to win one. 完璧。There we go. I think they might have mentioned how many points this is supposed to earn the entire community. Hey, at least they are having fun. さすが順平戦。星野さんも決めちゃった。体の高さ。確かに。頑張ります。お願いします。お願いします。チャレンジスタート。あいつやるんだ。あいつこういう時決めんなちゃんと。いやいい流れ来てますよ。ね。これは取りたいですね。だって60は取りたい。落ち着いて。ゆっくり。神がかってる。なんか見てるとこっちもすごい興奮。むしろ下から入りそうでしたよね。ダメです。すごいいい試合。すごかった。想像以上に難しかったですね。いや。エキサイティングでしたね。超汗かいた。めちゃくちゃ盛り上がっちゃいましたね。盛り上がった。はい、ということでお三方すごい頑張っていただいてありがとうございます。お疲れ様でした。はい、一人成功で。 Wait, that was 6 tries total. We only got 1 win. かっこいい。あいつも今日のスターやね。今日の MVP あいつだ。いい笑顔。挑戦者の皆さんありがとうございました。ありがとうございました。以上、美からシャトラの試練運んでモーちゃんボールでした。よかった。去年もなんかクリアできなかったものを急遽福山さんが。そう、だから救世主だよね。そうですよね。だからそう持ってるな。はい、メインスタジオの方にお三方には帰っていただいている間にですね、続いてのチャレンジの説明に参りましょう。こちら、死んだらハイラの試練よ。 Next challenge, something related to Sidala. 企画は狙って昇竜ハンマーゴング。あれだ。はい、こちらもですね、グラブルフェスの人気アトラクション、狙ってハンマーゴングを今回の生放送用に特別アレンジしたゲームとなっております。今回は挑戦者3名がチームを組ん Oh, Hammer Gong. This is one of those parlor games. 前の人より竜を高く登らせた They have to hit a puck so it goes as high as possible on a line. なお挑戦回数は2回です。はい、うまくいけば1回で終わりということになりますが、こちらに挑戦いただくのはリッカさん、今井さん、そしてりょうちん。Oh, this isn't even going to be a contest. 3人です。はい。頑張ります。頑張ろう。今の3名はサブスタジオの方にご移動お願いします。行ってきます。
して特別 Today I learned about an official spin-off manga of Lucky Star. はい徐々に Wait, hasn't Lucky Star ended like 20 years ago or ちょっと something? 頑張りすぎちゃうとああなるほどねそっかそっか。 What's the name? I'm curious now. いやよかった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  What's the best rate for friend points farming? Everything dies too fast. こっからずっとダジャレ言ってても Friend points, if I remember correctly, friend points you start earning them once a raid has been open for like 5 minutes. スタンバイも整ったようですサブの皆さん You need to find something that is not actually that popular. Maybe try and check some of the other Magna raids, 意気込みの方はいかがでしょうか because that is something that changes season to 見 season. たんですけれども実際にちょっとねやってみないとわかんないから順番大事じゃない確かにあー確かにどうしましょうか。もうちょっと I don't even have anything そこで here. もうつまずいたからちょっと幸先 Like, if I remember correctly, lindworms usually take a little bit. Not that many people farm it. じゃあ体の力で。 But if it's just for friend points, からいきますか I don't know, man. Just はい open up the tab and see what gives you friend points. そうだよそうだよそうです最初はね最初はそうもうなんかねほぼ叩かなくていいですだから一回できるからさまあ気持ちいい You might even try the older Magna raids. The Magna raids that are not related to the current Guild War. Those might take a little bit too. Especially since most people just do them on full auto. こういうの見えてるじゃんよでは参りますよリッカさんのチャレンジですスタート But outside of that, it might be just a general race thing. Oh, that's embarrassing. まあまあ行きましたよはいまあまあえこれシールをじゃあ貼りますねはいお願いしまここが基準になるってことですねすそういうことがです一回ね一人目がここ結構力抜いてこんだけいくんで。おーそうだね。今のまあまあ力抜いてって抜いてや今の抜いて結構いけると思いますよ。じゃあちょっと変わりましてさあお願いします。はい次は今井さんのチャレンジですねはい行きますはいもう2番手もね力加減難しいので I was in the 6th Dragon Mine for the trophy. Sometimes it was Lodin and Raid End. こう見えても女性 Yeah, sadly that's a bit common. A bit for the trophies as well as for the fact that those raids go by really, really fast. If you don't have a good connection, decent ping, and a zero-button setup, that's going to be fairly difficult to farm them. 俺がどこ行けばいい行くよカンストしなければではお願いしますいきますおお集中してる Ah, もう2枚。そうなの結構いっていいと思いますよ。 There we go. That's the crazy Yandere strength that we were waiting for. 貼ってねいただいてはいもうケルコインねこれ思いっきり風圧が俺に来ましたもんね音だなこれ負けられないよりょうちゃんものすごい確かにこれで負けたら俺めちゃくちゃ恥ずかしいやつです本気で本気で本当にマジでつまずけないまあでもおめえのパワー Now, だ in before he actually scores lower, パスも頑張れ両手の方がいいのかなえ両手でいくそのポイントをミノルの頭だと思ってなんで俺なんで俺なのあいいぞ振り方が変わった急に気合入ったけどでは両チームのチャレンジですよっしゃますどうだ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 外さないで外さないでね頼むよ外さないでね今あげられ端っこの方に行ってきっとチョキチョキじゃねえわ生なんだわ赤いとこじゃなかったよ世界じゃないカットじゃない they're making it sound like it doesn't even count. He didn't manage to hit the puck properly. どうするやってきますからね。この感じで言うと I think they're dropping the class champion weapon for Mana Diver before Guild War. There should be the new class champion weapon raid announced today. If it comes out, it's going to come out like either today, tomorrow, or at least this week. 衝撃波でそれだけ言ってるから123じゃない変なこと言ってる Not sure if it's going to be specifically for Mana Diver as well. There's a chance. 真ん中を叩いてない But we should have it. 今のは This was released 俺この long ago enough. ど真ん中 Oh, sorry, you can't see the. 上がるそうなんでまあ衝撃波でそんぐらい言ってるようなもんだからすごいよって話なのよそう順番そのままでいいと思いますよ This was released long ago enough for it to warrant a new raid to be coming out on the anniversary. 大丈夫ですどこやるの
変えてもいいそうです。どう変えるの一番言っていい？一番いく多分一番しょぼいと思う。で2番目が出てきた。さっきの不利じゃないといいんだけどあれ。マジですか？そう。じゃあ一番 But yeah, we're waiting for something new. Either a new mastery raid for class champion weapons, or there's been talks of a new super ultimate raid, but we don't really have that many ideas whom it might be for. 軽く。 Is Phoenix feels a bit too early. Phoenix have got the impression that we might have to go through another event before we get the super ultimate tier Phoenix raid. But that's also the only raid that's kind of been relevant last year. 結構いく。 Like, if it's not a super ultimate Phoenix, the alternative would be a super ultimate Beelzebub. But super ultimate Beelzebub should only be coming out after the last update for the Tower of Babel. リカさんお願いします。 Logia raid? Oh, right, that's possible as well. パワフルに That's probably it though. Like, either Logia, Phoenix, maybe next year. Babs is waiting for the Tower of Babel. これチャンスよ舞台は整ったからね。 Monster Hunter Wild runs like shit, but I want to play. Yeah, I have no idea what was going on through Capcom's mind when they decided to put two different DRMs on it. One DRM slows the game down enough, the second one completely kills it. 遠心力入んないぞそれ男は黙って That's the versus Rising Boss Girl Versusia. クールポコじゃないからやめて。 That might be nice, but we haven't had Versusia introduced into the game as of yet. マシンを捉えてほしい Like, even when they added Babs, Babs still came after the Tower of Babel and after the event, even though he was mainly designed as a Granblue Fantasy Versus boss. このチャレンジ成功で70ポイント獲得。やっちまったなクールポコじゃねえっつって。なんかもう2時間分ぐらいの体力使ってきたね意外とねお疲れ様でした。あー面白かったはいということで本当に頑張っていただきました挑戦者のお三方ありがとうございました。以上新太 Like, hey, it would be really cool. I would be the first in line to cheer for a Big Mummy raid. But at the same time, I think she should be introduced in some sort of way in the story or in some events first. さあ続いてのチャレンジに参りましょう。続いては Any prediction for what the story event reward will be? That might look like a 5-star Bazara. は何だろうゲーム So they're making the first male Zodiac playable, and they're giving it away for free. 南南東の神社ミジン宮の主インダラにちなみ箱の中に入った蛇にまつわるものを I think there's a fairly good chance that the cat Zodiac is going to replace the horse one. But if that's the case, she's going to be released next year as a standard Zodiac. 10ポイント獲得できます。こちらに挑戦いただくのは小野野さん、そしてサブにいらっしゃるリッカさん、そしてエミリさん、白石さん、福山さんで結構な人数が。ですのはい5人で臨 Hey, みます。 hello. Hey, Vant, welcome. How are things going? もう受験に使いているジャッキー・チェンのような。 I've seen you in the raid before I've seen you in chat. それは違う。それはヘビじゃない。これはヘビじゃないよ。それは。それは急にスタジオがめちゃめちゃ寂しくなっちゃった。イエーイ今。 But yeah, now the thing I'm looking forward to the most right now is 星野さんも。 them announcing a new main story quest. It's been like a year and a half since the last main story quest update, and at this point I'm just curious to see what kind of ass pull they're going to do in order to push this story forward. バラエティとしては大正解。思ったよりパワーいります Something like the free Ultima weapon from last year. ちゃんと叩いたのに上がんなかっ Oh, in that sense, いやでもなんかちゃんと3回目、1 I 回目の don't know. さんが外した瞬間に I really can't imagine because we've gotten plenty of free stuff already. バラエティ理解してるって正直 I don't think there's anything too relevant progression-wise, とんでもなかった。たそうガチ外しした and everything else after Ultimas has been fairly easily farmable. でもよかったよね。なん No, とか either fairly easily farmable or not all that relevant. いただいたんで MC Because the other weapons would be like the astral ones, but you get them from Babs. They're not going to give you
a Bob's weapon for free. And even if they did, you wouldn't be using them. I think the only relevant one at this point is the Bob's axe. Quail didn't get any weapons. And for these graphic ones, you had the zero card track that helps you farm for them. そりゃもう声優やらないからそうなんですよ。やった方があるぞ。見たことの方がありますよね。 I doubt it's going to be anything related to classes. I don't think it's going to be any sort of class champion weapon. So what would be a big reward that's difficult to farm for new players but can still help them out a little bit? 画面とかコメントとか見えなくなっておりますので、はい、皆さんもね、気兼ねなくコメントしてください。では、Free Transcendent Eternal or Free Uncapped Evoker? Strongly doubt that. Because again, we get 2 Eternals for free at this point. One from Seeds of Redemption, the other one from the Zero Carte missions. Evokers, we get a lot of help from the Zero Carte track as well, at least to set everything up. But the devs want you to get locked into Arcarum and they want you to farm Arcarum as much as possible. I don't think the Evoker is going to be a thing. I want free Zodiac. Well, you're getting a free Zodiac. You're getting the free Zodiac as the free SSR character from the event. That's going to be Bazara. Everyone is going to get Bazara. It would be cool if they could do another Grand Pick ticket, but a Grand Pick ticket linked to the event, so that when this thing goes back into the side story in 2 years, 3 players can get a free Grand Pick ticket. Free Transcendence for Dark Copuses. Again, don't think that's going to be a thing, because for the Transcendence you have to farm the endgame raids, you have to farm Fa Zero. And just like they didn't give any Ultima update, because you had to go farm Super Ultimate Bahamut, I don't think they're going to do this for the Dark Opus weapons. I think a pick ticket might be the more likely solution here. What would be the cutoff date on the free grand ticket? I don't remember if we had a cutoff date last time, but even if we did, it should be right at the end of the roulette. If we get a grand pick ticket, that grand pick ticket is going to be usable until the end of the roulette. So you can get all your free rolls in the meantime and just use it on the last day. Or use it after the legs and flash fests are over. I'm alive. Hey Zero, welcome. How are things going? Yeah, we were talking a little bit about the possible rewards from this event. I've been reminded about a new player type update for their grades or their weapons, something that they've given for free. That they've done it for the past couple of anniversaries, they haven't done it right now. Because once was the free Baha weapon, the other was the free Ultima weapon. What can they give away for free this time? Because the free character isn't going to be it. There's going to be something more. Oh, and Uni event is free Dark Opus. Logia free. Wait, really? Logia event was free Evoker?
I guess I didn't even notice because I had them all recruited already. But yeah, okay, that opens up a few more possibilities. なんだろうなんだろうグッと持ってもいいよグッといってみる持ってもいいよグッといってみるかな持っていい持ってみるなんか勇気を出して持ってみる反抗するかなあ持ったしてないね持てたね何金属？それなんだろなんだなんだうなんだろう何重たいのわかりました。では発表をお願いします Anything new so far? Hey, and welcome. Nothing so far, just the usual stats and some mini games. This should be going on for the next 45 minutes, if not hour. こういうなんじゃらなゲームの醍醐味 But we're waiting. We are ready and waiting for the new segment. これ以上ヘビにまつわるもんとあるそうですよねなんだろうね逆になんか出てくるのかなはい次はエミリさんのチャレンジになりますよ Honestly, you know what I really want to see? こういうことなのかって分かってきましたけども I want to see a main story update, and I want to see Cygames finally having the balls to release playable Alba. 果たしてでは中身見ていきましょうこ Because Alba should have been released as a playable unit around 3 to 4 years ago at this point, and we still haven't gotten her. 隠している Assassin's Creed Shadow comes out this month, but I barely saw any advertisement. Ubisoft is going to be エスカレートしていかないと to go to the Tencent mines. つけてください I have seen some advertisement. Apparently, they're pulling off the Wojak memes on Facebook in order to advertise Assassin's Creed Shadows, and it's not going well. It's absolutely not going well. 思い切っていった気をつけて。そう若干ね Should be easily accessible on Twitter too. あ下待ってまだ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 。ちょっいや来たかないけるの来たかなと待って全然触れないんですけど。全然触れないんですけど。もうちょっと奥へ奥ってのはこう下じゃなくてビクッじゃない可愛い。ピリッとした I know what you want, your grills. I mean, that's kind of a given. いや今俺たちにはコメントは見えないけど多分コメント今でしょうね楽しみ But I just want to see the game finally going back to being decent, man. でいてこの後俺 We went a bit too long with mid updates. そうそう 待って。 What else doing in here? Colossus. 今あ今触れたね触れたね Colossus steal for the Magna weapons, and the sooner I start farming this, the better. 丸のところで 怪我しないでね So I don't have to farm an entire grid between one guild war and the other. あよかった生きてるものじゃない？わかんないわからないそれはわかんないささあどうしかしあなんだろうなんだろうね Brofier's Lowain event. なんだろうね Nah, the Lowain event was alright. ありすぎて Again, I feel like the それって Let's help this restaurant before they close story was used a bit too much already. 全体 Because it was the same story in the Four Nights Bistro, and it was the same story in the Kappa Chronicles event. They just recycled that too. But the low-end bros are usually at least fun. 行ってみましょう正式名称わかんないけど。 What's with all the codes? It's raid codes if you want to come in and farm as well. 正解いいかなはい But you want to know how good Assassin's Creed is doing? This is the Italian advertisement from the official page as well. It has 2 retweets and 71 likes. ですか Not a single soul gives a shit. だからもうねきちんとねえここまで全問正解で来てますよよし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 よっしゃ皆さんありがとうございますこっからですよ And I need to find the other one because that one was extremely cringe. だんだんなんかまあいかせましょういかせましょうそのなんかこのお二人が残ってるっていうのになんか意図を感じますよねいやだとしたら最後 The announcements are still far right. Not sure if there's a timetable. There should be. I haven't seen it. But yeah, they're kind of far. The stream has started at 10 a.m. I don't think we're going to get announcements until like, well, if not 1 p.m. 福山らは絶対信じないやっていいですかはいではチャレンジお願いしますこ
本物ですか？いやちょっとまだ本物だと思います。本物。結構果敢にいかれる。躊躇なく大丈夫です。躊躇なく。あら大丈夫ですか？そんなとこも躊躇なく。あら躊躇なく。いいのかそれで。自分への問いかけになっている。どういうことだどういうこと。果たしてこれでいいのかいいのかいいのか悪いのか。それでいいのかいいのかい。俺はもうちょっと引っ張った方が良かったのか。いや引っ張るものにまだ残ってますよ。なりましたね。This not new. Life's got ads on phone. まつわるということで。 Wait, what? I think I was sparking either Katura or Doggo this anniversary. Oh, good luck then. As they're both still strangely good. Doggo might be a bit better than Katura right now, but mostly because Wind has been abusing completely the Eternals and Evokers. なんか入ってます？ I think that the most important character for Wind outside of Eternals and Evokers at this point is just 領収書？すぐには出ない。 Charlotta. はい、いやでもすごいストレートに当ててくださいました。ありがとうございます。大丈夫なのか俺これで。 But yeah, if you're missing both, good luck getting both. 俺最初すげえ頑張ったのになんでオチに持ってこなかった。確かに勇者なのに。 Katura better position than Doggo. 分かったちょっとみんなのリアクションを待とう。 Oh yeah, I guess water uses burst a lot now, don't they? I'm still kind of stuck on a Chagetech setup. 悲鳴が聞こえたぞ。なんだよ。さんなら悲鳴が聞こえたぞ。なんだ。今悲鳴が聞こえたよ。なんだそんな。なんだ。なるほどね。あ、なるほどね。今まで出てない悲鳴が聞こえたぞ。オッケー。なんだよ。これはね。なんだよ。なるほど。大丈夫です。やりますか。さあやりましょう。ね。ナオちゃんやりましょう。なら。外。はい。優しく。俺は何を信じればいいんだ。純さんただ触れていただければ。優しく触れていただければ。ガッて言っちゃダメです。ガッて言っちゃダメ。もう優しく。わかりました。では、福山さんのチャレンジです。お願いします。ガッて言っちゃダメなんです。うわ本当にダメです。本当にダメです。ダメなの？本当にいやダメ本当にダメなの？ダメなの？ That's weird. The Assassin's Creed Shadow promotion post on Facebook with the Wojak doesn't want to pop out. 諸事情があって。諸事情は一応優しめに。ちゃんとスタッフさんもあまり割ってやらない。優しく。ゆっくりやってましたね。あらら。はい。 Ah, well, it'll be for another time. さっきあったところないけど。そうなんですよ。ちょっと手前側。あ、そうですね。そのWait, are they seriously live one? ちょっと待って。おい。お前は誰を指している？おい。 Oh god, bro's gonna get a heart attack. 話が違うじゃねえか。今までと。 Still the minigame, good little mismatch. Hey, Game and welcome. Yeah, we're still going with the minigames. あんま強くつままない方がいい。 They're going to scare this guy to death. 優しくですよ。まあ。もういいんじゃないかな。それぐらいで大丈夫かな？いいんじゃないかな。ああ、いいね。いや、いいね。ああ、いいわね。元気ですね。あ、いいわね。 Hey, they might not be poisonous, but 福山さん。 he doesn't look thrilled. 面白い。ちょっと待って。何だこれ面白さは。あ、生きてはいないのね。生きてる。うわ、生きてんじゃん。おい、バカ。おい。生きてんじゃん。ほら、下見ら可愛いですよ。ほら、ブルブル。おい。ブルブル。あ、可愛い。優しく。可愛い。確かに。あまり噛まないやつですよね多分ね。温厚な子。はい、とっても。いや、優しい子で。僕はね。まあ寒いからね。寒いのにわざわざ。ありがとうね。時間に。ありがとうね。タレントヘビさんです。ね。 BRB grabbing coffee and cheese. これが噂の。 Wait, what time is it for you over there? まさか自分で振りを回収していくとはね。さあということで5人成功ということで。 Also, what sort of a breakfast is it? Coffee and cheese? I've heard of coffee and cigarettes. That's kind of common for European men, but はい、 still. インダラの試練箱の中身はなんだろうゲームでした。ありがとうございました。では移動しましょう。ありがとうね。ね、可愛い。可愛い。目がつぶらでいいね。またね。ゆっくり冬眠してね。 Ah, that's cute.
と見送ってくれて。すごい面白かったですね。2:25 in the afternoon. Oh, not that late then. 3:25 a.m. 見えなかったらね。 Oh god, that's nightmarish. あそこでやれって言われたら確かに。 Yeah, this might be the one time they stream this at a decent hour for Europeans. Because for me, it's like 11 in the morning. 舌を出し始めてからね。おかあ、おかえりなさい。さすがさすが。すごい全員正解でしたね。はいはい参戦。すごかったですね。面白かった。面白かった。マジの悲鳴が聞こえてきて。こっちの方意外と向こう聞こえてきて。いやでもねそんなバカだと思うよ。思うよね。まさか。すごいコーナーでした。では、続いてのチャレンジに参りましょう。こちら、アニラ・バジラの指令。A sheep and dog challenge. ワンワン&羊ダービーです。はい、こちらはですね、今回レースが得意な犬、羊たちの特別レースを A race between dog and sheep. はい、いわゆる競馬と同じ形式でレース結果を予想していただき、全員の予想内容と結果に応じてポイント獲得となります。なお、かけ方はですね、ご覧の Oh, they have to predict the result. 自由に選択することができます。 They're going gambling. はい、ワンワンダービー、羊ダービーの全員分の結果を合算したポイントを獲得できます。はい、ということで今ね、単勝、副賞、三連単とありますけれども、はい、これどういう風にかけるかはご自身で選んでいただけますし、 25 points for the first place, multiple wins for 5 points. If they can guess all 3 correctly, first, second and third, it's going to be 50 points. なんかさ、これチャレンジしてほしい。 But they have to guess all 3 correctly. 三連単でもこれ3匹しか出てなかったら簡単だよ。確かに。これは順番だけなんでしょうね。そうね。何頭いるか。出頭する。あ、そうだ。いやそれ言ったら副賞絶対当たりじゃないですか。あ、そうそう。確かに。ね、どうなるのかということで、進行役の遠山を除いた全員が挑戦者となりますが、レース結果などは我々出演者、私も含め一切もちろん知らされておりません。当然やらせ一切なしのガチの予想となります。またこれからご覧いただくダービーですが、動物たちはねもう夜遅くって寝てしまっているため、あなた Konbanwa. Oh, hello there. How was it? Kochira koso konbanwa? タレントヘビ。ヘビは夜行性だね。 Irashai. あとタレント性ある子だ。タレントですからね。動物への配慮はあって俺の配慮ねえのか。福山君受けてたから。 The real question now is このコーナーは how they're going to do this race and how rigged it's going to be. 皆さんもぜひ1位を予想してみてくださいね。はい、皆さん競馬予想とかってやったことあります？あるけど。やったことない。まあね、水曜会でもみんな結構やってますもんね、最近。リンさんとか結構相当。リンさんだって競馬番組出てますからね。三連単をなんか2、3回やってたような印象がありました。あれは出るたび当ててるよな。今日はだから犬娘プリティダービーみたいなことでしょ、これ。っていう羊娘かもしれないけど。はい、楽しみですね。 And of course, they have to bring out the Inu Musume Pretty Derby. 恥ずかしいからやめろよ。バカじゃねえのかお前。 Unofficial Horse Girls Collab Part 2. 本当に出すからさすがこんなかませ犬になったら。だけにちゃんだけ。最初のレース参りましょう。怖い現場だな。犬娘プリティダービーでございます。ワンワンダービーご覧いただきましょう。まずは映像があります。どうぞ。ワンワン。あら。さあバジラの試練モフモフワンワンダービーパドックをご覧いただきましょ What the? う1番のヘルシーミックス店 They are actually betting on dogs racing. さんのコメントが出ています。非常に I thought this was an in-studio minigame. What the hell? 2番レッドトイプードルオス8歳体重は 4.0 キロ若い子に That would be 2026 news year 味が出るでしょうか for the new collab. 3番綿あめトイプードルメス I think it might happen before that. Again, I still have this little bit of an inkling that they might do an Umamusume collab late this year as an excuse to bring back the Zodiacs and introduce a horse Zodiac that's just going to accidentally be Gold Silius again.
5番のピノポメラニアンメス3歳体重 3.5 キロ可愛さには自信がありますという飼育員さんのコメント。持ち前の可愛さを生かしてここはいい結果を出したいところ。6番のメリーマルチーズオス9歳体重 5.0 キロ朝はちょっと苦手ですという Where can I side bet on dogs races? 好調と思ってこのワンワンダービーに臨みます。 I'm afraid that's not going to be an official thing. But, right, we've seen the stats. I guess you can place your bets. すごい本格的でした。さあ、6頭立てとなりますの I で、 think 5 looks fierce, どうやってペンタンを当てていくか。どうする 2 looks fairly fast as well. 自由にやるそうなんですよ。 3 a little bit too high and Mighty gives Ojo-san vibes. I don't think it's going to run 当て well. れば絶対一人は当たるから So 5, 2, 6 for me. どうしよう3連単いったらほらポイントはね。かっこいいよねそうっすよ。 3連単は順位もドンピシャでそうみたいはいそうなんです。 Majora's Mask 左 does から順番に書いていってください。 on a second. 若い子強いって感じはするけど、人生経験がものを言う可能性はね。確かに何度も走ってるかもしれないもんねはい、どんどんフリップに記入していってくださいね。人生で牽制。あ牽制かわあ難しい。みんな可愛かったですね。うん。足速そうですね、結構。ヘルシーちゃん11歳。これはね直感だよ。すごい。全部直感だよこんなの。おっとっとっと。それぞれの。はい、皆さんもぜひ考えてみてくださいはいね。グラパスにむずいはい、そろそろ締め切りとなりますので。あでもコメントの予想も結構ばらけて See it on the wiki, can't seem to find just the music. 書くんだよねですね。ね、こればっかりはワンちゃんの気分とかもあるかもしれないですからね。そうですその瞬間のね。そう。うん。さあ、ということで皆さん書けましたでしょうか。はい、まずは順番に見ていきましょう。これ一気に出していただきます。 Ah, this one has commentary, damn it. 3連単あ、それで勝負師いるぜ。調子ばっかりだ。狙ってますね。はいはいはい。結構4書いてる人が多い。 4一番人気だね。 Oh, some people are betting on a single dog. あと若さもあったから4と3が多い印象ですが、はい。ではこの中に感想する人はいるんでしょうか。 Everybody loves a good underdog story. ワンワンダービ People ー often 出走のお find 時間です。頑張れ。VTR をご覧ください。着以内に入れば OK です。バジラの試練ワンワンダービーまもなくスタートの時を迎えます。こちらのコースは周回コース環状のコースを2周半でゴールとなります。みんなやる気満点声にも気合が入っています。 Ah, damn it. さあスタート一気に飛び出していく。まずは先頭 I'm trying, but it's all with commentary. 突入していく。続く5番のピノそしてその後ろからは1番のヘルシーだ。おっとここで6番メリーが転倒。朝が苦手なメリー調子が出なかった Wait, who's out? 転倒してしまいました。 Ah, that's too bad. この間に一気に4番キルトが先頭に立って運命のラストラップ。後方には1番ヘルシーがついていく。3番手3番綿飴上がってくる。さあ前デッドヒート1番ヘルシー4番キルト並んだところでゴールイン。 No, number 6. 3番手は3番綿飴前の体勢はスロー映像。これはわずかに1番ヘルシーが勝利を手にしたようです。ミックスのメス11歳のヘルシーがベテランの走りを見せつけワンワンダービー1着の栄光を手にしました。2番手に4番2歳のマルチーズキルト3番手に3番のトイプードル And 3, number 3. Well, completely wrong, but this is why we don't bet on racing and horses. 残念ながら全員予想は当たりませんでした。 Look at that puppers go. What did I miss? 保険をかけたんです。 What was it called? Inu Musume 今井さんだっけ。 Pretty Derby. 俺行ったと思ったのにな。惜しいんですよ、福山さん。いや本当だ。いや面構えが違ったよ。リックさんもすごく惜しかったですね。面構えが違ったね。なんですけど、私ここが4 413, 番314. 163. She's the closest one. やっぱ思いのが盛り上がりますね。いやマジで6番の子にケアをしてあげてほしいよね6番のだって6番頑張ってた。 I bet my entire life savings on 5. Damn man, rest in peace. ずっとできるねこれこれは面白いな。可愛かった。はい。コメントもすごい盛り上がってましたしね、やっぱね予想ができるっていうんでみんなそれぞれの予想。 Also, I forgot to switch Super Sidala back. グラブルナッツ。 The skin is nice and all, but they should really just let you use the skin for the base one as well. Because the base one is just flat out better. メンバーをご紹介したいと思います。どうぞ。羊見分けつくかな。羊ってそう
Oh, the dogs were not enough. 黙々羊ダービーパドックをご覧いただきます。 They're going to bet on sheep racing as well. 体重58キロ、性格は勝ち気でやる気は満タン、イケメンでお客さん投票ではいつも上位ですということです。2番ブラウニーオス、体重44キロ、無邪気で愛嬌たっぷり、俺は強いんだぞなアピールが高いということです。3番いずれちゃんメス、体重38キロ、観客ですが精一杯走りますという38 kilos, she's the lightest one so far. Guarantee number 3 is going to be the fastest. 4番のちょうちんメス、体重が40キロ、羊の群れ、羊群といいますか、こちらに揉まれて脱出できないというやや不器用なタイプだそうです。 But number 4 looks like she has the power of friendship on her side. 体が大きくていかついけど気は優しいということです。6番のトッポオス、体重は57キロ、みんなを引っ張っていく頼りになるイケメン男子ですということです。以上6頭で争われます。アニラの試練黙々羊ダービーです。いやこれはいいですね。皆さんとなっております。あれかけ方It's a little bit difficult to even tell them apart. But yeah, betting time, I guess. お考えください。わかんない。難しいな。ワンちゃんみたいにこうやって走ってくれるんですかね。そうなんです。イメージがね、ちょっとワンちゃんよりは湧かない感じが。ペーターいるのかな、ペーター。ペーター。そのネタ誰か伝わるかな。そっか。アルプスの。But yeah, truth be told, there's absolutely no way to make an informed decision here. コメントも皆さん予想してくれていますね。Betting all in for one. かけ方もね選べるっていうところがもう可能性無限なんですけれども。では皆さんのフリップ見てみましょう。オープン。はい。どうかな。3連単の人が多い。出ましたね。なんかちょっと楽しくなってきちゃって。ね、楽しいよねこれね。エミリーさんが単勝。はい、私単勝狙いで。 Someone had a quick change of mind. 単勝。はい。なんですけど、なんか羊群から抜け出せないみたいな言われてたこう。大穴狙いやついわゆる。やる気のとこ罰になったことですよね、確かに。そうです。あえてちょっとやる気罰の方を。はい。意外性があるかも。はい。いや後ろ3連多すぎでしょ。勝負師たちがみんなもう楽しみですね。これ当てたくてしょうがないんでもう。2と4が。Putting Assassin on Super Sidala's Ogi was a bad decision. She would be a good one-turn burst if it was on skill 1. 犬よりもわからないよね。 Maybe. Like, she has some nice utility. スタートします。頼む。頑張れ。アニラの試練羊ダービー、羊たちもレースに向けリラックスしているような緊張しているようなさまざまな表情を浮かべております。そして今スタートのゲートが開かれましたが、さあまずは様子を伺っているのか、スタートをしていきません。周囲の様子を伺っている。どの羊が But Earth is also an element that's already kind of charged with units, especially for short burst. The fact that I don't have any of them doesn't change that. 北洋犬のフォローが入った。北洋犬のフォローで羊たちが軌道修正だ。そして夢巻き場名物の下り坂、一気に1番の広志がリード。 Oh damn, look at one go. しかしダッシュをつける。6番トップが後方から一気に2番手まで上がってきました。3番手2番のブラウニー、その後ろ5番グレモリー続いて4番の提灯、一番後ろに3番のいずれちゃんです。先頭には6番トップが立っている。1番の広志が近づいてSix in front. 2番のブラウニー、そして5番のグレモリー、4番の提灯、一番後ろに3番のいずれちゃんです。ゴールは間もなくというところ。ゴールは目前ですが、ここでペースがスローになってトコトコと Six took the lead, but one is close. Two is getting ground. 止まってしまい And ま they した。 stopped. ここから誰が抜け出していくか。 They stopped, they look confused, they're doing absolutely nothing. ここでしかし後ろを見ている。 They're waiting for the hurt dog. 北洋犬か北洋犬か北洋犬だ。この And there we go, ready to scare them off. 6 wins, 1 second, 2 third. 6番のトッポ、2番ブラウニー、1番広志がどうやら3番手。判定どうかスロー確認中です。1着は6番のトッポ、みんなを引っ張るイケメン男子 Six first, looks like Abe was right. レース展開を経て1着となりました。2着は愛嬌たっぷり2番ブラウニー、 2 for 3着は second 勝ち直す1番 and 1 広志 for 3. Sorry, boss, lost you to sheep. I am gone. I am die. Thank you forever. そして星
星野さんとりょうちんもかなりいい。いや2つは当たってましたよね。三服だったらいけた。順番は違います。もうゲートが開いて走んなかった段階でこれはまずいなと思ってた。いや可愛かった。いやそっか、ー手に汗握ったな。犬を怖がる子の方が早く行ったのかもしれない。そういうのもあるんだな。いやでもゴール前で止まった時は本当にもう終わったなって思いました。落ち着いちゃったなってもう。ただ写真判定じゃないと分かんないぐらい接戦だったね、両方。熱い戦いでしたよ。さあということで単勝も含めて今回は正解者なしということで、トータルでの結果が5ポイント獲得になります。はい。さあすごいね、燃える戦いでございましたけれども、2レース見てまいりました。挑戦者の皆さんありがとうございました。以上アニラバジラの I heard a goal point. I guess someone got the 5 points extra. さあ続いてのチャレンジです。続いてはこちら、クビラマキラの試練。 Oh, next one. Kumbira and Mahira. する企画は流し卵チャレンジ。はい、こちらはクビラの卵家庭エッグ要素にマキラの卵の要素を足したオリジナルゲームです。挑戦者の皆さんには竹の上を流れてくるさまざまな卵を箸を Use your chopsticks to catch the eggs floating down the bamboo. 3 levels of difficulty. 3段階の難易度にチャレンジしていただきます。 So it looks like this is going to be a feeding event, similar to what they do in some Japanese restaurants, where the おい星野さん、おいりょうちん、エミリさん、 they have like some running water and they send you noodles down the running water and you have to catch them as they come to you. なお卵を流す役は遠山が担当します。 What's the code for? These are rate codes. If you want to join in and grind a little bit while we're waiting. みんなに配りたいんだよ。 Still running some Magda rates 言 too. われた通りにやるんだもんね。言われた通りになります。何がのアシスト。さあ行きますよ。悪いやつになってる。ジュリアが黒色なの。優しさ。頑張ってって言ったけど卵流しってなんだ一体。全然想像がつかないんだけど。ねまず卵ってそんなに種類って。 Catching eggs sounds hard. そうだね。何鶏卵と They should be boiled eggs, but even if that's the case, ウコッケと。ウコッケ you have to catch them while moving. 卵割ったのを流す。わかんない、生卵なのかゆで卵なのかもわかんない。ね。箸でキャッチって言ってもお箸って言ってた。お箸でいけますいくら？いや確かに魚卵魚卵。そうだ、うん。あれるかも。確かにそれだったらいけるかもしれない。ねうんでも転がりますか？転がる転がる。意外とうんね、醤油で流せば。もう食べれるじゃん。何個取ったかわかんなくなっちゃう。そう食べて。口に入れちゃったりして。ダメやめて食べないでって。ね、容赦なくということで、容赦なく。What's with this serious face? 目が血走ってるぜ。こちらが流し卵セットです。はいね。やらせていただきやす。そうめんを流してほしい。いくでやんす。そんなのレジャーじゃないよ。大事チャレンジはこちら。普通の卵。はい。普通の卵。1個キャッチするごとに5ポイント獲得できます。はい、2人1組なのでまずは白石さんと星野さんやっていただきたいと思います。頑張ってください。お願いします。はい。ではスタンバイをお願いします。皆さんご準備ください。これか持つんですね、きっとね。これか。 Okay, they're doing it one at a time too. 思いのほか重量ある。ですね、30個ぐらいかな。 30個。ね入らないよ。 Or I guess two. 入らないよ。いいよ。入れ替える時間も含めるってこと？そうですね。私もwhat's the code for? 取り替えてる時間ないかもしれないです。あ、そう。 You read up here. 結構ね早く流れていくので。 Levi, Magna 3. 角度えぐくない？ね。茹でなのかな。ゆでゆで。では参ります。殻付きで。チャレンジ。スタート。ほいほい。ほい。えぐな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 いえぐないえぐないちょっとえぐないこれ They can't. 星野さんが結構取れてるよ。いい感じですいい感じ。以上です。なんか面白そう終了。お疲れ様でした。むずすぎんかこれ。
でも意外とキャッチできてる。すいっぱい取れてる。やったぜ。ごい。ということで、いや、お互い同じぐらいですよ。獲得した卵の数を発表していただきたいのですが、数えれそうですか？はい。ちょっとね、数えましょう。1、僕は2、3、4、5、6ということで2人合わせ Bros て were struggling. 10個で When does the information come? If everything's alright in about 15 minutes. そうですね、50ポイントです。They're doing 12 generals minigames, but they're doing about the generals 2 by 2. ありがとうございます。でも上手です。これリハーサルしてないですからね。ちょっと待って、あれ食べたな。食いよったな。食った食ったんですか。びっくりした。食っちゃった。さあ、ということでお二人ありがとうございました。いや食べれるんだ。はい、では続いてのチャレンジャーを発表しましょう。続いてはですね、はい、よっこいしょっと、りょうちんとエミリさんです。どう？頑張ってきた。はい、お願いします。 20個取って20個。卵がいっぱいです。こっちかな。こっちかな。殻がない。私が上かな。私が上だ。 Minigames are life-saving. Well, at least this year there's no choke hazard. お好きな作戦立てて。 Even though I've got to say, seeing Kimura almost being choked out by Beatrix's cosplayer was kind of funny. じゃあこの戦略で参りましょう。続いてはですね、うずらの卵をゲットしていただきたい。急にちっちゃい。はい。うずらの方が取りやすいんだよ。握れるようになるので、さらにたくさん流れてくると思います。はい。金魚すくいみたいにこうやってやってるの。こういう形で。さあ、ということで準備 Oh, round 2, but this time the eggs are smaller. 卵キャッチチャレンジスタート。ちょっとエゴないか。取れるかこんなもん。止めて。ちょっと近いから。どうかな。はじき出されていくんだけど掴めそうだな。 She has the technique down. リード抑え係だ。そうだ。ちょっと待ってくれ。いいぞ、そか。いいぞ、加藤さん。 Wait, if this is level 2 and there's a third one, are they really going to have smaller eggs than this? 卵に弾き出されてくる。 I think Bro only managed to catch one. なるほど。うずらの卵を弾き出されるというトラップがありましたね。次の卵に弾き出された。 Fish eggs might actually be the only smaller ということでお二 version. 人卵のゲットできた数を発表してください。はい、私は3個です。そしてりょうちんは2個でーす。 Oh, not one. He managed to catch two. 弾き出されましたね。ねえ、いやでもすごい5個ゲットしていただいたので25ポイントゲットです。これは難しいな。でもうずらになってさらにね難易度が結構上がった感じがしますね。はい。そうだね。さあということで、第3のチャレンジを発表したいと思います。挑戦していただくのはルミちゃんとおののさんです。今の十分早かったけどね。高速うずらの卵をキャッチしていただきます。 Uzura no tamago. What is Uzura? 今度はね高速ですからね。角度が上がる。ルミちゃんとおののさんにもう登場していただきたいと思います。高速は待って角度上がってる。 Oh, high-speed quail eggs. The eggs are going to be the same. They're just going to release more of them. うずらの卵 HL じゃん。 Doesn't this just make it easier? If you place the chopsticks correctly, you should be able to catch more. 出ませんよ。いやありがとうございます。ー。よし。うずらの卵を回収していただきました。マジか。はい。これ私登ってもいいですか？いいでしょう。大丈夫です。はい。さっきあんな難しそうだったのに早いよだって。結構角度つきますからね。ここでいけないかな。でももしかしたら飛び出ちゃうかもしれないから、そこは気をつけつつ。はい。うずらの卵 HL そうだね。私の知ってるルリアじゃない。いきますよ。ああ黒いルリアになってる。高速うずらの卵。スタート。早っ。これどうやんのこれ。どうやんの。弾かれるんだよ。いいよ。おのよいいよ。はい。ね、お前ら。2個。止まって。はい止まった。おのよいいよ。君だけは助けようおのよ。助けるんだ。
The struggle. The struggle is taking me the hell out. 合わせてせーの6個。いやーすごいねそんな。いやここがここで止まって入れるときに後ろから来てっていう。やっぱりサイのカラワハラ方式でみんなね、今それでやられてましたけれども、なんとかでもなんとか入れることはできましたね。よかったよかった。はい。いやすごいなんか前者の人たちを見てなんか戦法を練ってくれた感じが。そうですね。でもちょっと結構無駄だ。 Alright, Fa should be fine on full auto. 割り箸にしてくれ。 Be free to join in and leech. あえてのこれなんですよね。つるつる滑るやつを。ひどいよ。あえて。ひどいよ。ナイルさん上がってましたね。ねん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 。はい、ありがとうございます。挑戦していただいてありがとうございました。ありがとうございました。いや楽しいございました。合算だと何ポイントになったんでしょう。何ポイントいったんだろう。どうかな。ラインナップ先にで皆さんラインナップして皆さんこちらへ。ましょう。卵の墓場みたいになってる。やるんだ。ちゃんと後でね美味しくね。ね。はいどうぞどうぞ。はいこちらの卵はですね後でスタッフさんが美味しくいただきますので。はい皆さんチャレンジありがとうございました。はいということで合計105ポイント獲得。ゼロでもおかしくないと思った。はいありがとうございます。この後美味しくいただきたいと思います。はいはい以上 No information yet. Not yet, but it shouldn't be too far along then. Ah, damn it. 再びメインスタジオへ Shouldn't be 戻り too ましょう。 far away. Maybe 10 to 15 minutes. Fingers 充 crossed. 実感に溢れてるんだねみんな。結構取れましたね。本当に。結構取ったよ。21個取ったってことでしょ。すごいね。いやすごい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 。めちゃむず。いや見てた。難易度が高いよね。そうですね。1L でしたね本当。いや卵だけにえぐいゲームだ。ほら用意してたから。用意してる顔してたもん今。それも完全に待ち構えて言ってたら今 I haven't slept nothing. Oh, poor bro. 次が最後のチャレンジとなります。最後はこちら。アンチラー枕の指令。 Andira and Makura. グラブル尻尾クイズです。こちらはその名の通りグラブルのキャラクター動物の尻尾だけを見て尻尾4択の中からどの that's 尻尾 tail. かを当てていただきます。 Look at the tail of a Granblue fantasy character or animal and guess which character the tail belongs to from 4 option. 50 points for each correct answer. ルーミちゃん、白石さん、おい星野さんの5名となります。 Like, fingers crossed, staying up for the new segment is going to make it worth it. 大丈夫でございます。 I mean, it's the anniversary. We should be getting some pretty big news here. こちら。 Oh, this is a face I haven't seen in a very, very long time. But this is Juong's tail. いい問題です。 They're starting with an easy one. どうするこれ。どうしよう。はい今コメントもね消していますので皆さんどんどんコメントしちゃって大丈夫ですよ。予想してみてください。あいうかし Hopefully it will be better than last year. We can only hope. そうですね。なんか If anything, これかな。 I really hope that if they make any promises, like last year, they can live up to them. なんか Because I remember last year KMR was on stage promising that this would be the 10th anniversary was going to be the biggest celebration for Granblue Fantasy, an entire year full of celebrations, and we didn't really get that now, did we? あじゃあこれね。はい良いなく。じゃあはいこちらの問題の回答者代表は今井さんです。あよかったです。全会一致で1です。幸せなら OK ですみたいな猫科の尻尾だもんねあれね。ちなみにその他はご覧の通りとなっております。はいはいはい色がねパイちゃんは違ったり。そうなんですよね。白です。こちらが結構似ているのかな。 Like, Dogboy doesn't even have a tail. Or a tail you can't see. 殻がね怖いよ。そうですね。1問目が簡単だった分ここから難易度が。そうねどうなっていくか。では参りましょう。 Won't be worse, that's for sure. 問題。この尻尾の持ち主は誰でしょうか。 I'm keeping my fingers crossed, man. シンキングタイム This one is Echidna.
has to be echidnas. これわかりやすいかな。よく見たらわかりやすいんじゃないか。ああ、なるほどなるほど。これはあー一瞬ドキッてしちゃいます。は当？わあーでも意外と難しいかも。装飾品もヒントなんですね消去法かな。消去法でもいけそうな消去法ならいける。やっぱり老眼が広くなんだそっちか。さあではフリップ見ていきましょう。一斉にオープン。はいいいかな。嬉しい。4でしょよしあいいですね。気持ちは一つです And ね。 again, speaking of echidna, では playable この回答 when と思います for her too it's been years. 4番のエキドナです。こちらは They gave us the Malice raid. いいよ Come on. Who wouldn't love to see a big snake mummy finally being released as playable? あそうですこちらねメディエルとかと結構間違えそうかなと思ったんですけども、はい結構骨っぽい尻尾なんですよねフェディエルはね。そうですね。はいコルワは尻尾ありますね。人間体だったらわかんなかったはいそれでは失礼しました。グラブル尻尾クイズ第3問問題。はいこの尻尾の持ち主は誰でしょうか。おいおいおいちょっと待ってよ。よよよ。This is Quail, isn't あれ it? じゃないのかな。違う。 Gotta pick between all the foxes, but it's not fluffy enough to be so sad. It's not black, so it's not 色と you. かもやっぱヒントだ。 And they put the nine tails there just to throw you off a little bit. 怖っ。悩ましなんか引っい。掛けとかそろそろ出てきそうだもんね。 At least a summon. 私もちょっとこれは自信 Like, last time she was relevant was during the Zayan storyline. なんか And that's really, really old. まで絞ってそうどっちかな。一緒だよね。一緒。 Like, she got corrupted by, what's his name? オープン。はい。いや Another one of those guys who eventually got into the はい確かに not raid series. どうしましょう。 Hold こちら on. はですね回答代表はルミちゃんと私か。なっております。はいちょっと相談 Pride something. なんだよね。そうですね。なんかもう一つ多いのが4。 4キュービー。キュービのちょっと絵見せてもらっていいですか。さっきの問題をね問題の絵を。この出てる尻尾 I の don't 色 even が remember 違う where to access 気が those. しててあそこに映ってる。そうなんかね色 But yeah, one of those raids that has the Proud and Proud plus difficulty. そう私もこうかな。でもなんかキュービの別の格好。めっちゃわかる。どうしましょうどうしましょう。どうします。でもWait, someone actually got it wrong? じゃあ色的にはこうだよ。 Two people actually got it wrong. こうします。はい。お2番のこうです。こうだけにな。さすがです。こちらは Oh, never mind. Everyone got it wrong. But go remember what Ninetales actually looks like. こうくんはこんな感じ。ねえモフモフがいっぱいで、まあこうくんと結構悩ましいのですが。 Yeah, that was a bit of a curveball. キュービは先端が黄色 Ko くな was ってい the るし trap one in there, not Ninetales. なるほど。第3問でございました。では4問目はこちら。尻尾の持ち主は誰でしょうか。 Oh god. タイムスタート。これは Does Garjana have a long or short tail? いな I never noticed. Doesn't look like a bear tail. If it was a bear tail, it should be round. 違う。 I think this one has to be Garjana. いやもうわかんない。普通に難しい。 Not the rabbit, not the Doberman. 先っぽ続いてんのかな。いやいやあそこまでじゃないですか続いてはなさそうです。ではなコラが混じってるのも嫌ですね。なんか確かに。はいということでここまでです。皆さんのフリップ見ていきましょう。おいもうわからん4番。でも意外と。 And yeah, everyone is split between Bobo and Garjana. そうだよね。こちらの回答者代表は白石さんとなっております。はい4が多い。色合いで見るとまあ4だし2番はそんな尻尾短いキャラだったっけな But っていう to check would be to cheat. そこでだから
ああ難しいな。これは難しいですよ。まあまあね、人数的にはじゃあ、まあ4が多いけどね。じゃあいいですかね。いっちゃいっちゃいいいですよいっちゃえ。はい。正解は Okay, Fa is done. こちらは Oh, it actually was the bear. ルナちゃんの尻尾こんな感じだったんですね。これからめっちゃ見るわ。他の子たちはこんな感じで、ガルシャのあんま映ってなかった。 Well, guess that goes for the last part. Damn it, for the next year. バルシャラではない。 Your Jana has a long tail too. あれはガルシャラ？あれがガルシャだからそのちっちゃいのがね。そうですね。この後ろの方にグイーンってあれが結構似てるそうなんですね。 I need Abby to visit me once more. You're still missing the character for your collection. 尻尾生えてるんですけど、マコラはまあウサギちゃんのようなまん丸ですね。角度もね。いやー、引っ掛けじゃなかったね。よしよしよし。 Oh, speaking of missing characters from collections, this is the anniversary. This is where こ the の尻尾の持ち主は誰でしょう？ standard banner gacha also resets. あのフライハイと。 Well, resets and has more standard banner unit going back into the classic gacha, isn't it? 全部猫になっちまった。これは全部 Might be a bit of a problem. にはいかないのでは。やっぱりね、タカさんにちょっとこれは。ねこれ立ってますね。お。 Okay, that's for Babs. え、ぜひとも当てていただきたい。いやもうこれ直感でいきます。Yeah, if I remember correctly, Justice has thin tails, and it doesn't look like it belongs like any of the other ones. コメントもわかんねえ。 Also, surely they wouldn't be such assholes to just pick an image and flip it to make it look like it doesn't belong to anyone else. 自信ないな。あでも100なんだ。 Why no Sunstone? 1か4。タカさん。 We might still see one, but it depends on what they're going to do on stage during the news announcements. マジっすか。確信がありますか？微妙。あれ？でも一番力強いけど。 Because all we've seen so far is the points campaign for these minigames, which have 10,000 crystals at the end of it. I don't think I've seen a retweet campaign. なんかやっぱ今 Usually they have retweet campaigns too. 光の加減で色が What happened to it this year? Hold on. なるほど。さあ悩ましいですが、こちらの回答者代表はやはり星野さん。はい。これは。はい、言っちゃってください。お願いします。間違っても預けていただいちゃっていいですか。 Annie usually doesn't have sunstones. では1番のフライハイ。 Yeah, but they should have a retweet campaign. ありがとうございます。言ってくださった通りですね。さす立ってるって言ってましたもんね。途中から。ね。まさに。振り返って。 The lack of KMR. Honestly, I wouldn't be surprised. わかんないね、ジャッジメント。あれはわからん。難しかったですが、見事たくさん正解していただいたので獲得ポイント200ポイント。すごい。ありがとうございます。さあということで、アンチラマコラの試練グラブル尻尾クイズでございました。以上で全てのチャレンジが終了となりました。皆様お疲れ様でした。お疲れ様でした。楽しいございました。楽しかった。成立しました。最終的に獲得したポイントどうだ。発表していきましょう。はい、お願いします。どうでしょうか。こちら560ポイント。ってことは I'm going just by the sound of it, but it looks like we broke the 500 points. これはありがたい。いや、全部いった。大勝 So we are getting all the 楽しかった。皆さんいかが we're でした getting all か。 the crystals. 数々。汗かきました。 Counts retweet campaigns ちょっと too. いかないんじゃないか Annie usually has no sunstone. あったけどよくありました。 If there's a sunstone, it comes from the Annie event itself. And we haven't really seen that one now, did we? いやいやいや、それほどです。ありがとうございます。以上、12神将の試練でした。 Kill me. Nah, bro, be patient.
We're going to get another Guild War in April. That Guild War is going to come with another Sunstone. Getting the 275 points should be easy enough. 11周年直前生放送グラブルアニバーサリースペシャルをご覧の貴公子の皆さん、こんばんは。 Okay, looks like we're going through the happy happy birthday anniversary. Damn it. Happy birthday messages for the game. 2015年の12月に登場したということで、10年やらせていただいています。あっという間すぎる。11周年でアンチラ登場から10年経ってるってことは、私はグラブルの1年目、2年目あたりから登場させていただいて Yeah, るん like ですね。 especially for people who have been working on this for 10 years. アンチラとお付き合いいただきありがとうございます。アンチラはですね、登場した時はちょっと人見知りで、ちょっとぶっきらぼうな、そうです。 Not to mention, Monkey here was the one who sparked the whole Monkeygate scandal. たち仲間も増え、結構可愛 The い one gacha incident that forced the Japanese government to start stepping in into gacha games and forcing everyone to disclose gacha rates as well as have guarantees for the pickups. よかったねなんていう親心のような気持ちで毎回やらせていただいております。 Oh, imagine another 13 for 13 boot 新人賞演技にも登場しておりまして、こうのんきにえいやーと今は It's going to be difficult. フルーツと Like 戦ったり Granblue Fantasy being alive for 23 years, 24 years. It's going to be really freaking difficult. 収録の時は本当に掛け声とかわーいとかやったーみたいな But hey, if they plan it, if the game remains easily accessible, if they don't kill it with insane power creep, maybe there's hopes. 2024年9月にキャラクターソングも歌わせていただいて、アンチラと Bless that salaryman for burning 100k yen on a scam. シャトラと4人で歌わせて His いただいた sacrifice will never be forgotten. He gave us better gacha rates across the board, across the entire industry. とっても可愛いパーティータイムになっているので、ぜひ皆さんも覚えて歌ってもらえたら嬉しいです。いつかね、皆さんの前で歌える日が来たらいいななんて思っています。そして直近ではですね、昨年の大晦日にリアル十二神将会議に出演させていただいて、私としてはアンチラとしてそういう皆さんと一緒にワイワイするものに出演したの多分初めてぐらいなんじゃないかなと思っておりまして、とっても楽しかったです。今年はですね、より皆さんとお会いしたり Yeah, that's one of the few cases in which the government stepping in with regulations actually helps everyone else. 皆さん待っててもらえると嬉しいです。 Wasn't he who pioneered the PD Spark system? Yeah, exactly. バイバイ。 This was basically gambling. If there's no guarantee, if there's no set price to win a prize, then it's just flat out gambling, and the government has to step in. That's why now we have guarantees for everything. One character can still be extremely expensive, like if you have to spark it's 90,000 yen from zero, but you still have the guarantee of picking up that character at the end of it. And because this law was put in place, every single gacha game that came after the Monkeygate scandal has to abide by these laws. So more than pure gambling, the only thing you're gambling with is how little you get to pay for the unit that you're getting. Yeah, pronunciation, English is hard. I'm trying, man, I'm sorry. But yeah, sometimes it just happens. Some words are a bit too similar to one another. Also, is this the first time we see Chicken's VA? That's a cute little round face. I don't remember seeing her before. 最後にはっていう感じになりますので、期待していてください。よろしくお願いします。あとマキラの新規立ち絵もここで、登場しまして、まさかのもう本当に
本当にもう本当に嬉しいです。マキラはやっぱり常に一歩一歩確実に大きくなってるもう本当に一つ一つのエピソードを超えるたびに No worries, English is my first language as well. Well, hey, I'm trying. もう立派な西の守護神 And at least I can relish in the fact that I still speak better English than our old Prime Minister. これからは面白く演じたりも挑戦していきたいなと思っておりますので、十二神将そしてマキラと共に空の旅を楽しんでいただければと思います。 Alright, that's DCA. Let me get down to 50%, get through the shields, and then I can open Belial. 十二神将ともどもグラブルをよろしくお願いいたします。以上、マキラ役の門脇舞でした。バイバーイ。11周年直前生放送グラブルアニバーサリースペシャルをご覧の Oh, they're going through all of them. That's cute. シャトラヤヤ役の日高里奈です。グラブル11周年おめでとうございます。いやー、シャトラちゃんがですね、実装発表されたのが2020年の12月だったんですけれども、なんか長い時が経ったなと思いつつ、その時ですね、結構発表されてすぐに声優の仲間たちだったり、それこそやっぱグラブルを遊んでる役者仲間たくさんいらっしゃるので、先輩も含め後輩からもたくさんおめでとう。 The order of the generals. I don't think they're following an order because we didn't see Anila. いろんなね、シャトラちゃんのエピソードがあるたびにみんなから温かいお声いただいております。そしてファンの皆さんからもたくさんいただいております。ありがとうございます。 So either they're going out of order or they might not actually be all of them. ということで、十二神将演技。いや、皆さんプレイしてますかはい、十二神将がね、勢ぞろいもしまして、そして結構新キャラとかも気になる新キャラたくさん出ております。この後もですね、ちょっといろいろと大変なことになっちゃいますので、期待して待っててください。そしてシャトラちゃんのもう印象的だったと言いますか、もう触れざるを得ないのはですね、最終上限解放のフェイトエピソードでございます。プレイしてくれました？いや、まだね、プレイしないよって方もいらっしゃると思うので、ネタバレをちょっと控えるとあれなんですけど、すごいことになってるんです。団長とすごいことになってるので、ぜひね、可愛らしいシャトラちゃん堪能してください。シャトラ以外にもいやいやもそうなんですけど、実はモーちゃんっていうね、モーっていう常にね、一緒にいてくれるモーちゃんの声も担当させてもらってるんですけど、結構ですね、表情豊かで、なんかOh, hit 35 times with skill lock. This hurts. なんか可愛らしさもかっこよさもあるモーちゃんを楽しく演じておりますので、そちらもよろしくお願いします。そしてややちゃんもクリスマスイベントで、そうちょっと切なく The only divine general that got a wedding, even if it was only an alternate universe. But yeah, Katura is one of the few ones who managed to actually win. やらせてもらっております。あとそうだ、2020年ちょっと盛りだくさんだったんですよ。キャラクターソングもシャトラちゃんとして歌わせていただきまして、アンチラちゃん、そしてバジラちゃん、ピカラちゃん、そしてシャトラの4人ですごい楽しい曲歌わせてもらったので、そちらのね、シャトラちゃんがどんな風に歌ってるのかっていうのも含めていっぱい聴いてくださると嬉しいです。ということで、11年目のグラブルも皆さんよろしくお願いいたします。これからも空の旅を楽しみましょう。以上、シャトラ役、ヤヤ役、そしてモーちゃん役の日高里奈でした。バイバーイ。11周年直前生放送グラブルアニバーサリースペシャル Oh, Juong and Bai. ご覧の貴君子の皆さん、こんばんは。 Why is she recording from a bathroom? What is this audio? グラブル11周年ということでおめでとうございます。 Out universe, it was real to me. Did you pick your schizophrenia pills already? What did I miss? Hey Basil, welcome, how are things going? Thankfully, we just went through a little bit of mini games, so you missed some shenanigans, and now they're doing the happy anniversary messages from the Zodiacs. So nothing big so far. And Dark Shield. 11周年のイベントということで、12神将演技がございますね。フアンとパイ、そのシンダラ
で周りとこう離れた生活 So をしていた anyone の outside で of wind, 本 earth, 当に and dark オーラ wants to help, 面倒 feel 見て free もら to. ってっていう人生を送ってきて割となんか What's next? 二人でい Chutanshu? たずらして怒られてを繰り返してきた中で You mean for the 急に birthday messages? 12神将のみんなの中に溶け込むことってできる No, I の don't か think な that's と gonna 思 be っ a た thing. ら I think they're just doing the いい性格 Divine のおかげ Generals で now because みん it's a なとね Divine いい Generals 感じに related いい anniversary. 感じに振り回してみたり振り回されてみたりっていうことでなんかより楽しいいろんな一面が見ることができて Divine Generals, they should have done that in みんなと the. の会話が Oh, よ sorry, り楽し Eternals, み they に should have 毎 done 年 that な in って the います Eternal related 最 anniversary. 近で言うとちょっとさっ But きも言いました sadly, がスーパー死んだら Seeds of そしてね Redemption wasn't really all that great. パワーを増しましてで2人が合体した時のこのバランス感を Still stings a bit, you know? Because we were promised a bit of a fight between the Eternals and the Crew Enforcers to try and figure out which kind of law should rule the skies, because the Crew Enforcers wasn't really going to let the Eternals be the arbiters of justice and overthrow 不安が強いかもって思いながらもなんか basically the governmental power that they have. パイも元気になるんじゃないかな But instead, that was just なんか合わ bait. さったギャル感をすごい探った We got bait and switched into a mafia event that turned out to be そして a なんと bit いっても less ね interesting than expected. 最近ですとシンダラの最終上限解放っていうところがありましてちょっともうまずビジュがいいのでそれをご堪能いただきつつお話にもこう Alright, and we should be good to go like これ this. からもシンダラと一緒に空の旅を楽しんでください今後ともグラブルをよろしくお願いいたします以上シンダラの声を担当 And し see, て they います didn't even use 2% of his power. ガオ Yeah, imagine being held back by the 11 Blue 周年 Knight. 直前生放送グラブルアニバーサリースペシャルをご覧の菊牛の皆さんこんばんはマコラ役のリンですグラブル11周年おめでとうございます確か9周年の時にもこういったコメントを取らせていただいたと思うんですけどあれからもう2年経ったのかと思って大変驚いておりますその時がちょうどうさぎ年だったので正直ですねその年が終わ How ったら many お rewards 役 are we 御免にな getting? るのかなって Looks 思 like って we're getting the entire list down で to もそんなことなくって 10,000 crystals. たくさんいろんなエピソード So を出 if させ you're て waiting いただい for てて Spark 最近です fans と for the 11 next 周年イベン anniversary, トの you should be nice and 新 set. 演技のシナリオにも登場しておりましてそれぞれのこう年神たちとのこう関係性なんかも見えてきてよりそれぞれのキャラクターの深掘りもできているんじゃないかなと思 Will い they ま pull す out a ぜひ blue 皆 head さん楽しん transformation でいた for だけ this たら event or 嬉 a しい new です one? それからですね I 私が don't think they're going 結 to 構 do 印 it 象に this 残って time. るの This は looks like 三道 a 楽と死神の little bit of a エピソ lower ード stakes event. マコラは舞台役者さん We なん lost ですけ two ど of the 実は divine 落語も Buddhas. たしなんでい We're た just ってい looking う for こと them が in a 分かりま labyrinth. してお師匠さんの I think 楽 at 勝 most さん we're just going to get 山口勝平さんが演じてらっしゃ playable るっていう divine の general, がちょっと個人 the 的に old dog. たまらんっていう感じ That's gonna be it. ですごく嬉しかったのも思 For い the 出 third 深いですね installment, I'm just expecting the Primal Beast of Desire to go on a rampage, get a new full form for the new raid. 解決みたいな But 面白い that's シナ likely リオ going だ to った be の it. で私も演じててすごく楽しかったですだんだんこうマコラ節っていうのが板についてきたかなって思ってて先日もゲームの I'm betting 収録の際に Sankara SSR. 面白いお芝居する Oh, ね that's the って cat. 褒めていただいてすごい嬉しかった Again, です there's ね been speculation that the cat 最初は Zodiac is going to replace the horse one, 今は本当に楽しく but マコ come ラ out ちゃん next year as the を next year 演じさせていた Zodiac. だいておりますそれからキャラクターソングの方もアニラとマコラとハイラの Zodiac Tick is something that I've heard thrown around a lot, but I wouldn't really expected Zodiac Tick. 演歌のように歌ってくだ Because さいっ again, て most 言われて people 私そうい spark った for レ their コーディング Zodiacs は on 初 New めてだ Year. ったのでこれも If す they ご were く to give out a 印象に Zodiac 残っ Peak ておりまし ticket, て there aren't going to be that many people who are going to have マコラらしい options for 力 it. 強さみたいなのを表現できたかなと思っておりますので皆さんぜひぜひたくさん聞いてください
あとはもうマコロちゃんのねバレンタインバージョンとかも出ましたね。可愛かったですね。はい、かっこよさもあって可愛さもあるマコラちゃん。 And again, I would much rather they give a grand pick ticket so you can pick a grand yourself, and they make it a bit easier for you to spark, so you can spark the Zodiac you... Damn it, English. So you can spark the Zodiac you want later in the roulette. バイバイ。11周年直前生放送グラブルアニバーサリースペシャルをご覧の菊牛の皆さん、こんばんは。インダラ役の中島由紀です。グラブル11周年おめでとうございます。They can do Legfest Grand Picks that includes the Zodiacs, they've done it. Oh, that would be perfect then. Again, I'm still missing Indala, but I want to go through the roulette, see if I can get lucky and get my Indala from the roulette, rather than pick her up from a ticket. Where's Vajra? Sadly still no Vajra. No Vajra, no Anila just yet. Hopefully next. Since summer is around the corner, either the announcement are filled with hot women and men, or the empty flames of purgatory from the phoenix for the eyes due to the certain summer-themed characters. Unpopular opinion, but summer characters aren't really going to cut it anymore. Like, sure, they keep releasing big-breasted women in scantily clad swimsuits, but we need a little bit more substance behind that. Like, pure fan service is not enough. We need decent events, we need decently written events, maybe with some consequences too, because we haven't had that many of those in a while. Summer Lowain Doko? Oh, just wait. I get the feeling Lowain is slowly climbing the ranks in popularity when it comes to male characters. And honestly, if the community could get a little bit of a better taste, I wouldn't mind see Lowain up in there. Because for the past few years, it's just been Sandalphon, Belial, Lucifer, and that's basically it. Like, the game has more characters than those three. インダラに関してもですね、初めて収録した時よりもいろんな一面が見れるシナリオになっていたので、ちょっと読み進めていただいて、ちょっと楽しみにしていただけたらななんて思っております。これからもですね、インダラと一緒に空の旅を楽しんでってください。今後ともグラブルをよろしくお願いします。以上、インダラ役の中島由紀でした。Hey, that was in Dallas. This might be the last message. This is for the world if you guys want to come and leech. We need anniversary bingo. Sadly, I didn't make it in time to make one this year. Transcendence for the generals. Honestly, that would go kind of hard. But only if they do it, if they don't do it as badly as they did this style for Sidala. Summer Lady Grey, now we're talking. She was my first SSR. Hey man, me too. I've been a Lady Grey fan since day one as well. I was really surprised to see her come back in the last event too. And I was kind of waiting for her to get a new version, because she got an art upgrade as well. But apparently not, so we're just going to have to sit and wait for more Lady Grey content. Summer Osiris might be nice, but we're going to have to wait and see if it's this year. I mean, with the Yukata characters coming out in April, or if it's going to be later down this summer.
My first SSR was the circus performer draft. What's her name? Oh, Carmelina. Yeah, that one was a crazy design too. The first character to get the Paizuri window as well. Someone thought, no, cleavage is not enough. We need to do underboob. それではグラブルの最新情報をお届けコーナー。やってまいりました。さてここからはですね、進行は僕と加藤先輩、そしてキャスポンにこっちねお願いします。はい、ニコニコお願いします。お願いします。Alright, looks like we're starting. 11周年キャンペーン情報をご紹介。はい、最初は 11th Anniversary キャンペーン情報。Also, Carmelina is still the only one of the free starters that doesn't come with a 5-star version. 11th Anniversary 前夜祭キャンペーンが絶賛開催中です。ご覧のように大変お得なキャンペーンです。また同時にドロップアップキャンペーンも開催中。Okay, 11th Anniversary campaign. Free Legend Gacha, free single ticket. Stamp login, extra quest, but this is from February 22nd to March 10th, so we're going through this one already. Rotating element rates, and this is from March 10th to the 31st. さらにキャンペーンが終わるとですね、キャンペーンが始まります。Free quests, free treasures, extra Arcane drops. こちら4月15日まで開催予定です。このように2月 And then we're going to have a third Magnafest from the 31st to the 15th. 続いて今年もやります。April 15? Seriously, we're going down that far? 11倍キャンペーン。Stamp login, double experience, free quest AP. 11倍でございます。11周年にちなみます。ただし Usual Magnafest. 後半に分かれている開催期間ごとに This should be the free rank experience up to 11 million, just like they did last year as well. Rank point and experience up to 11 million. First half, March 10 to 22nd. Second half, 22nd to 31st. 合計クリア数によって召喚石、総空のくさび、いやヒヒロカネ、霹靂の証、時の流砂などのアイテムが Anniversary commemorative mission. These are Skyscope missions. Azure Wedge, Azure Roof, and Sands, of course. Can clear the mission that can be completed by simply logging in. 開催は明日5時からとなります。お見逃しなく。 Again from the 10th to the 31st. No mention of a Grand Peak ticket though. 今年は昨年のラインナップに加えてこれまでサンムーンストーン公開してなかったミーレスシリーズやメナスシリーズ、ブレイブウェポンの一部武器なども選べます。昨年同様4段階目までの上限解放が実施されている new encap for some of the ミーレスシリーズを除いて4回上限解放した状態のレベル Oh no, this is the 11th anniversary weapon exchange ticket. ブレイブウェポンについては今回より They're adding some new weapons to the peak ticket. このチケットは3月10日19時に1枚配布されます。来年2026年2月末までの有効期限となっておりますのでじっくり悩んでくださいね。はい。お次は11周年スキン情報です。 Bar Sans Blue Paper Grand Ticks. 11th Anniversary スキンセット。 When did you read Grand Ticks? Because I think I missed it. まずはこちら。ティッカー。魔法医は Oh, that's cute. となる。 That's even her little sister in the mirror. Oh, damn it. そしてこちら。でん。And of course, if it's not one of the angels, it has to be Nehan. Honest, this goes kind of hard. Tico, what? These are the anniversary skins. さらにこちら昨年販売した 10th Anniversary スキンセットをショップに追加します。 The 10th anniversary skin set. Just like last year, available from March 10th to April 1st. Meanwhile, the 10th anniversary skins are going to go back into the shop. They are going to become permanent. 続きまして11周年ガチャ情報です。3月Gacha Joe, new characters. ガチャセットを販売します。今年も 11th Anniversary 交換チケットと Okay, no, 11th Anniversary Gacha set. のセットとしてThis is a Scamcha. サプチケラインナップに加え2023年末までに追加されたウリエルまでのリミテッドシリーズキャラクターと2024年末までに追加された Scamcha with grand units down to クリ Uriel. スマスカトルまでの期間限定キャラクターおよび召喚石が交換対象となっています。お願いします。お願いします。続いて
3月10日よりアニバー Oh サリ wait, ー no, メモ this リア is ルキャンペーンを the 開催 anniversary ticket. さあこちらキャスポン Anniversary ticket lets you pick grand characters down to Uriel, but just like last year, no current year Valentines. So Valentine Makura is going to be out of this. 特別はメモリアルガチャチケットを1枚ずつ最大で11枚獲得できます。こちらは Anniversary Memorial Campaign, Memorial Gacha ticket per day up to 11 tickets. 11日間の追いすれば全て獲得できるようになっています。おーありがたい。このメモリアルガチャチケットですが、1枚目はサービス開始の2014年3月10日から Range of weapons that appear will vary for each card. The SSR character release weapons that 1周 appear 年までにレジェンドフェスに登 up 場 to し the た anniversary. SS レアキャー開口武器が出現します。同じく2枚目は2015年3月10日から翌年を Guaranteed SSR daily ticket. SS レアキャー開口武器が出現。という形で11周年までに登場した SS レアキャラ開放武器が対象となる11枚となります。面白い。なお、旧ガチャチケットは登場も SS レアキャラ開放武器となり、召喚石、11衣装やリミテッドシリーズ、レジギシリーズなどの期間限定装備、コラボ武器、ヴィンテージシリーズ、そしてデスレア以下は出現しません。とてもお得なキャンペーンなの Yeah, で、 looks like it. Guaranteed SSR login ticket. なるほど。いやいいですねこれね。シャイ、さらに、ゲームサイバーサイスターエデンドガチャセットが登場します。おお、スタレ。Star Event Gacha set. This is this Gacha. ガチャセットをご購入11 Vortex Dragons is crazy. Oh, come on. That's never gonna happen. 自分で選べる形式のものになります。Special Star Legend Gacha released to celebrate the 11th anniversary from March 10th to March 13th. You can get limited time character released and summon stones up to Christmas wonders. こちらは2024 You can purchase each set for Fire, Water, Earth, and Wind, Light, and Dark once. 浴衣 So yeah, multiple Skamchas here too. 限定装備が対象になります。地、水、土属性の期間限定キャラクター、召喚石から10個得られるセットと、風、光、闇属性の期間限定キャラクター、召喚石から10個得られるセットを One is scam, one is going to come back to eat your money as well, on top of your rolls. 3月21日にフェス限定キャラクター開放武器が確定で1つ手に入る29 to 31st, this is going to be a second Skamcha. 全てのフェス限定キャラ開放武器 Second round, second Skamcha, this time with grand units, including Yatima and Yuel. 2025年2月末来に追加された装備が対象となり I can finally stop being a fake like main and get Taurus. Good luck, man. ぜひゲットしてみてください。これお得ですね。皆様ありがとうございました。キャンペーンやガチャ情報は以上になります。Wait, it's not split, it's all grants. さあ続いてはですね、ここからは11周年アップデート情報です。まずはこちら。You can purchase a set for festival limited character release weapon 追加さ twice. れていたスタンプをショップのトレジャー交換に追加します。今回追加するチャットスタンプはご覧の6種類です。 No, it's all grants, but you pick. It's the 10 slot selector Skamcha. マルチバトルなどでぜひ使っていただければと思います。さらに新たに6属性を表すチャットスタンプを追加します。便利ですね。 Oh, new raid stamps, that's 同等のルールで cute. 高難易度クエストに挑む際に自身の担当属性を知らせるなど便利なスタンプとなっています。 Maybe I can get Yatima. Honestly, it's Skamchas. I don't really buy these, no matter. I usually try to either クラシックガチャのリセットを行い luck ます sheet my units or spark for them. 19時に装備品と交換することができない端数の銀種の見印が走行の軌跡に変換されます。 This is the classic gacha. It's getting updated for the next year. していない場合以降クラシックガチャを新たに引くことはできなくなりますので早めの交換ご協力よろしくお願いします。 Monday, March 10th. これだけではございません。 The sparks are going back to stones if you don't trade them. こちらは300円ガチャを SS レア出現率 6% でとてもお得に回せるガチャです。全ユーザーが一度だけ
Anniversary Gachas, Step Up Anniversary Festival, Spark. This is the heavily discounted Spark. It's making a comeback. From first to 100 pools, only 500 MOBA coins. Next to 100 pools, 1.5k MOBA coins. 200 to 300 pools, 3000 MOBA coins. So it's the, how much was this? 95% discounted Spark. If the conversions rate remain the same, you can basically buy yourself a Spark for like $45 to $47. もちろん300連まで引き入った場合にはこのガチャから出現するフェス限定 Yeah, this is really cool. This is probably one of the best ways to spend money in the game if you want to spend money on the game. Personally, I'm just waiting for the anniversary ticket. This is convenient, but it's also almost $50. 武器や召喚石、キャラクターの強化に役立つアイテムとレジェンド10連ガチャチケットがセットになった期間限定育成パッケージを3月10日19時より販売いたします。What is this? Limited time training package, weapons, sunstones, and items for useful characters, plus a 10 pool for 5,000 MOBA coins. 期間中に各1セットずつご購入いただけます。各セット1回ずつご購入いただけます。 Again, this is like in euros should be around 43 to 45 euros. And it's basically a 10 pool plus some extra materials, either Dama brick, sunstone, or rings. Sadly, that's a lot of money here in Brazil. Yeah, and when it comes to video games especially, it's better to just spend responsibly. Like, me too, I'm fine burning some money here and there, but I don't really want to go break the bank. 続いてはこちら、武勲栄誉の輝き交換で交換できるアイテム追加します。待ってました。まず武勲の輝き交換で追加されるアイテムこちらです。シュバリエソードマグナと各属性の金槌になります。Following items have been added to the Glory of Valor exchange: Chef's Sword and Fire, Water, Earth, Wind, Light, Dark Hammer. Oh, the hammers are the stuff that we get from the Proving Grounds. We can trade for hammers for glory points now. Chef's swords might be useful, but once you get your base ones, they are not really all that important anymore. They've added some extra items to the honor points as well. Ushungal, Biden, Clarion. Yeah, it's mostly weapons that you just farm into other events. Point shop exchange. 2,000 points for a Damascus skeleton. That might be nice. But yeah, these are just shop updates. そして3月10日に新たに6本のリミテッドシリーズに覚醒システムを追加予定。 And yeah, SSR ticket in this shop update. Might be just a one-time thing though. 今後も定期的に追加予定です。 New uncap. 異なり、例えばケラクの覚醒レベルを上げるには非属性のオクスケージが、スカイエースの覚醒レベルを上げるには Oh no, this is awakening system, so they're adding the KGs to these weapons. ことができる覚醒レベルはそれぞれご覧の2種類となっております。 I think like Galileo might see some extra use, as well as the Light Giant Spear. まずはこちらの6本。はい。 These have to be uncaps. こちらの6本。はい。 Yeah, these are uncaps. これらの武器は3月10日のアップデート以降最終 Halloween Wilderness weapon as well. よろしくお願いします。続いてはこちら。毎年恒例ランクアップが Oh, new ranks. We're going up to rank 400. 紹介よろしくね、キャスポン。はい、ランク上限を300な From 375 to rank 400.
Get ready to grind. This is going to hurt. This is going to hurt a 少 lot. 々歯応えのあるクエストを用意しておりますので、偏差を鍛えて読んでいただければと思います。うわー、歯応えあるんだ。ねえ。気になりますね。はい、よろしくお願いします。続いてはこちらです。 I'm only at 213. Oh, don't worry, just take your time. ご覧の特定の条件でクリアすると入手できる称号、いわゆるその称号を追加します。さらにこの称号を入手すると報酬として時の Added battle titles. A new title will be available for clearing Hexa under certain solo. Titles for solo in Hexa. And you can get a sand if you do so. 挑戦してね。お願いします。続いてはこちら。リストの絞り込みに新たな召喚石のシリーズを追加。まず新たに一部召喚石にシリーズ名が追加されます。Okay, menu updates for some filterings. Belm series looks like it's going to be the Echo Summons, and Crest series for the Crest Summons, of course. クレストシリーズは召喚石のリストにも追加されるようになります。よろしくお願いします。 That's alright. Little bit of a quality of life improvement. ベルムシリーズに最終上限解放を追加。まずは一例としてアルテミスをご紹介。こちら召喚によって与えられる光属性ダメージが9倍に増加。 Is this Summon Stone Belm series final limit release? We're getting a new one cap for the entire Echo series. That's nice. 30% HP up. 100% attack, 30% special skill damage. 敵全体の風属性ダメージが9倍になるほか、初回召喚時に限り配置によって異なる強化 The summon themselves are also going up to deal multi-hits. Artemis is going to deal light hit, 9 hit light damage. Are they finally bringing the cat on par with the other ones too? 9-time win damage to all enemies, wind attack to the first and third place for win characters, increased chance of consecutive attacks to the second and fourth place win characters. Our cat is still going to be nerfed. 武器と召喚石の倉庫を切り替える機能が実装されます。現在倉庫はですね、武器用と召喚石用がそれぞれ最大6つま added で the ability to switch between weapon and summon stone storage. When the storage is empty, you can switch the storage to weapon or summon respectively. You can also switch warehouses if you have already purchased by emptying them. 極端な割り振りもできると。はい、ちなみにすでに購入済みの倉庫もですね、中身を空にすれば切り替えができるようになります。続いてこちら。プロクエストの一覧ページを追加。I guess it's like a link, something that lets you go around a little bit faster. マルチバトルエクストラクエストの各プロクエストが一覧ポップアップより挑戦可能になる予定です。より効率的に挑めるようになる予定なので、 But at least for pro quests, multi-battle extra quests can now be challenged from the list pop-ups. 3月10日のアップデートで Oh, you can get pro skips from the raid quest menu. That's all right. You can add the evokers as the track setting as well. ぜひ遊び方ガイドをご活用いただければと思います。続いて新たな極地の証が This helps a little bit farming them, but if you have an Excel sheet, you can basically do the exact same thing. 今日はこの強化内容をですね、先行してお伝えいたします。こちらです。でん。シールドソーンは元々防御に優れた new proof of mastery added for Shield Sword. 攻撃面でも強化。アビリティシールドオブバラーに全力カウンターとターン終了時にダメージと強化効果を無効化する効果を追加するアビリティや。サポートアビリティ不動の武勇の効果に3回 2.5k attack, 2.5k HP, some defense, weakness resistance, another 7% triple attack, and 5% normal attack damage cap. 続いてはこちら。新コンテンツ These skills we're going to have to read later though. They're going a bit fast. よろしくね。少々長くなりますがお付き合い I'm keeping the tab open. まずガーキャプトというさらにキャラクターたちを強化することができる新たな要素が追加されます。ガーキャプトは1キャラクターにつき1つだけ装備できる新アイテムです。
artifacts, new items that can only be equipped one per character. They can give extra skills, up to 4 skills are given, dropped in raid battles, dropped randomly. Bonus effect, Heavenly Light increases drop rate. Effect can be active until the weekly acquisition reaches 30 and resets every Monday at 5. So we're getting artifacts which are going to give new stats to the characters, but they're also kind of weekly. 先ほどもお伝えした通り、パーフェクトの入手方法はラレチボトルの報酬です。ラレチボトルに参加すると、全種類の They act like consumable potions. You use them once per week on the characters that you farm with, I guess the most, unless you end up getting thousands of these things. ラレに補正的な効果を持つクラーチーアーティファクトがドロップすることもあります。その効果については実装をお楽しみにお待ちください。なるほど。そしてベイクリー効果として週に30個ドロップするまで can be equipped to characters who meet the 2 equipment conditions of attribute and favorite weapon. So your weapon locked, your element locked, you get extra skills, which in this case I think extra skills means extra passives. Yeah, small stat passives. そして属性と土で4つが favorite weapon is fixed depending on the type. Attribute and 4 skills are randomly determined when acquired. So just like rings and earrings, you have to roll this and re-roll this. Can be strengthened by using weapons, weapon strengthening items, and weapon strengthening materials. So part of these are not going to be resetting. Each time you gain a level, the level of one randomly selected skill increases by 1, up to a maximum of 5. Skills can also be increased up to a maximum of 5. So yeah, basically Genshin artifacts. A relic system. The skills are going to be random, and after the random skills you're going to have to level them up. The only positive thing is that it looks like you can get all 4 skills up to max level. All you have to do is roll the correct 4 skills to start with. Skill change. Okay, wait, maybe there's salvage in this. By using specific treasure, you can change one skill to a randomly selected skill, so you can re-roll the skills you get. When changing skills, you will be asked to choose 1 or 2 randomly selected skills. Once you change them, you will only be able to change the skill in the future. By using treasure, it's possible to reset a skill to level 1 and start over with strengthening. You mean start over with strengthening? Don't tell me the upgrades are also random. Artifacts can be broken down and refined in the alchemy shop. By dismantling artifacts, you can obtain special treasures that can be used to forge new artifacts or reset their level. The type of artifact, its attributes and skill are determined randomly. Oh god. Oh god, no. More grinding for more random attributes. I hate this already. We already have to grind for weapons. We already have to grind for rings and earrings that we consume by the hundreds in order to get the best possible stats. Now artifacts too? They really want to push alchemy. Alchemy was fine as long as it was just the shop. Having 20k points for one of the most expensive items in that shop was already hard enough. Oh, new class 5, finally! Mechanic 5? Please, Mechanic 5. Looks like it is. Boogeyman? We're going full Mafia in here. And yeah, this has to be Mechanic 5. Grand looks absolutely dapper. Somebody called the Katekyo Hitman Reborn.
March 10th? That's 2 days away. 弓銃来ましたねこれ。弓銃ですか。John Wick family. Guys, come to Italy. We welcome you all. 銃です。はい。ブギーマンは様々な効果を備えた攻撃回数の多いアビリテ Dude, ィを this 備えてお suit? り、 Are you serious? This looks insane. 敵から狙われることなく一方的に攻撃をすることができる。 Class 5 job, Boogeyman. Favorite weapon, bows and guns. Bows and guns are kind of hard. This is going to be a little bit difficult to find proper weapons for them. Various additional effects. It has an ability with many attacks, and the stealth effect allows it to attack unilaterally without being targeted by enemies. Some unusual effects. Level of unique effect. Turn. Hold on. Increasing the levels of its unique effect on turns when it does not receive damage. Self-heal, and weaken effects when an ally is incapacitated and instantly being able to use powerful damage abilities. So it looks like it's going to have some utility on top of damage. Raise Hound Dog to level 30, raise Robin Hood to level 30. It's not the mechanic. But yeah, it's coming up next Monday. Really looking forward to checking this one out. さて、こちらは3月17日に実装されるアップデートです。まずはこちら。1日1回ログインをした時に必ずもらえるログインポイントと交換できるラインナップに新たなスキンを追加、こちらみりんの専用スキンサムライブーマー、こちらはすでに追加済みの I think I hear skin. スキンと同じく400ポイントで交換することができます。ぜひ入手してみてください。Oh yeah, this is a friend point skin, new friend point skin for Mirin, and it looks cute as hell. 昨年登場したマルチバトル武曲の試練がアップデートされます。March 25th, multi-battle. 3月25日、武曲の試練においてトライアルバトルが解禁され、関東報酬が追加されます。Oh no, they are adding this 武曲の試 guy. 練はクラス5ジョブの英雄武器作成に必要なマルチバトルで、 They're just adding this guy to the trial 今回のアップデートで挑 battles. 戦しやすくなると思いますので、ぜひ武曲の試練に挑んでみてください。そして新マルチバトル魔性の試練が追加。こちらはすでに実装されている武曲の試練と同じシリーズのマルチバトルとなります。武曲の試練と同じく編成セットエクストラを使用するバトルシステムバージョン2による6人制マルチバトルです。 New raid, battle system 2, and this looks like she has a Manatura. Bukyoku trial, 6-player multi-battle using version 2 system and organization extra. Enemy attribute is fire, drops treasures and mana berries for crafting hero class for tier 5 jobs. So it's the second class champion weapon raid. It's going to be fire element. The new class champion weapons are going to be for Yatromantis, Mana Diver, and what's his name? The caster to Onmyoji. So yeah, we are getting a Mana Diver weapon before the United fight. Level up those water grids, guys. We're going grinding. Hexa again. A free quest version. Adjusted for solo play. Adjustment to HP and some effects. You can challenge it as many times as you want, but the reward is less than the raid. Free solo Hexa. Free solo Hexa might be a really nice thing. Ascension. No, it's not Ascension. It's a new free quest for solo play. With a proper setup, this might be something you can just set a full auto team for. So, Hexa weapon upgrades are basically being made for free. It doesn't say that it doesn't give the rewards, it just says that it gives less rewards compared to the raid version. But if it's a solo quest and something you can repeat daily, then that's really, really nice. And finally, after a year and a half, playing story quest. 見知らぬ彼方へ帰りたくなる。空の青さに吸われた心は
遥か彼方に吹き散らされる果てだ。ここは空の Main 果 story てだ。 quest. New main story quest ついに chapters. たどり着いた我が子よ。 Like, we were left in such a bad リスタル spot. シアで待つ。 And the next step is Estalucia. It feels like they've been trying to rush us towards Estalucia. 君のための旅を続けてほしい。 Mom? オイゲンさん、ロゼッタさん、それにカタリナを取り戻せるなら、私はその可能性を信じてみたい。 And yeah, we're going there to basically resurrect the crew. Granblue Fantasy Star Traveler. Oh, it's in May. 慣れて、おいら本当によかった。 あら、ちょっとじんわりきちゃいました。 And nothing. ねえ、いやー、そうなってしまいますか。キャスポン。 The crew died, spoilers, yeah. Oh, sorry, but yeah, that happens in some of the last chapters. いや、来ましたか。 PV を会いましたが、ついに物語の舞台はシュシュシュはリスタレシアへ。うわ。ということで、物語が某チケットをきます。次回の更新をブエイ内に行う予定 It's とな not ってお going to be り the end, for sure. 中途愛ガガガとお待たせしてしまいましたが、もう少しだけ It's お楽し absolutely みに not going to お be 待ち the いただ end. ければと思います。あら、ありがとうご But ざい at ま the す。 same time, yeah, 年 it's 内 a ねちょっとね、待ったので。 10-year-long journey. We've been waiting for this one. あ、ください。ちょっと涙が溜まって鼻がズルズルし始めてごめん。ちょっとマイク聞いていただいて、こっちで進めておきますんでね。はい、よろしくお願い。気持ちわかるね、本当。そうよな。さあ、という皆さんもね、ちょっとぜひ楽しみにかどうかはね、展開次第ですけれども、ぜひご期待いただきたいと思います。はい。それでは続いてはこちらですね。参りましょう。プロフィールカード機能についてです。キャスポンお願いします。Wait, they're just moving on from the announcement like this? ゲームの進捗状況や推しキャラなどを紹介できる Future update information, added profile card information. を追加予定です。特定のクエストのクリア状況など様々な条件でプロフィールカードをカスタ We マイズ plan で to き add る a profile card feature that allows you to introduce your game progress, favorite characters, and more. You can get stamps to decorate your profile card by clearing quests and other conditions. 先ほど発表したブギーマンに But つき don't we already have this in the profile here? こちら They're going to make this. あらまあご陽気な Nuclear 5 class mariachi. Zero, Zero, are you okay? はい、こちら詳細後日発表となります。お楽しみに。続いてはですね、フェス2024で発表があった Lyria with the sombrero. さあこちらキャスポンかな。こんな感じ。シャイD 散歩なんですが、ウェブ内の実装に向けて現在開発中となります。少々いろんなシステムを盛り込もうとしたことによって provisional title. A special character such as Beer places in designated areas. A new content when you can set out characters to bring them back with special items and treasures. So they're going to do the same exploration that they've done for Arcarum, just for the open world. はい、出ました。6竜討伐戦。出ました。キャスポンこれもお願い。はい。複数タイプのバトルをまとめてスキップできる。Six Dragons Pro Skip. This should be the lower tier quests, not the raids. フリーテスト毒竜討伐戦を GP960 を消費して一括スキップすることができるようになります。
こちらは6竜討 Yeah, 論 if you want to farm the 6 dragons for your 2000 clear achievement, you better start farming them now. Because once this drops, 6 dragon raids are 相棒でしたからね。 pretty sure those are going to be gone. さあ続いてまいります。共闘の自動マッチング機能が追加。この機能は共闘であらかじめ挑戦したいマルチバトルと自分の編成を登録しておくことで参加人数が揃うと自動でルームが作成されクエストを開始できる機能です。 Automatic matching function for joint battle. By registering the multi-battle you want to challenge your formation in co-op, a room will be automatically created with the required number of participants when the required number of participants is reached, and you can begin the quest. You can specify the attribute. You can play other quests while you wait. They're making co-op a little bit better. That's nice. 自動的に救援を出せる機能が追加予定です。自動で救援を出すかどうかはクエストごとに保存されます。 Automatic rescue function. When starting a raid, you can automatically call for help. はい、小野さんありがとうございました。はい、ここからはですね、私加藤が Don't we have this 紹介させ already? ていただきます。 Or it's only for the United 毎 Fight? 年恒例ですが、3月といえばこちらでございます。 Where you can set the auto open when you start a raid. はい、まずはこちら水着バージョンのマキラです。 Oh, finally! はい、可愛いですね。 She's gotten a summer skin for years. She's finally going to be released. And Summer Siete. いや色いいなこれ。 Summer Chicken and Yukata Siete. たくさんいるんじゃないでしょうか。また3月は新たなリミテッドキャラクター Again, don't get your hopes too high. We've seen what they've done with the... まあそうでしょうね。 is this gacha or quest? If this is gacha, it can't come out of the quest now. 続いて最終上限解放情報です。 But yeah, we were expecting Bazara to be released eventually. キャラクターが追加予定です。こちらは誰が最終上限解放されるのかお楽しみに。 So, Yukata Mahira, Yukata Siete, Grand Bazara. 続いてはイベント情報になります。まずは現在開催中のイベント情報です。2月26日より11周年記念イベント12神将演技を開催中です。12神将出陣の巻のクリアで解放される御朱印集めでは12神将 This is just the announcement for the event that's being currently held. できる大事なものを獲得できます。 Were those characters or skins from Akuren Siete? Those are new そ characters. して現在公開中の犬神の因縁の巻を最後までクリアすると報酬として Again, come March 15th, March 16th, we're going to get 猫神、はいすいませんね。 Yukata Chicken, Yukata Siete, and Grand Bazara in the gacha. シンダラのレベルが100に到達していると使用できます。また土属性シンダラが仲間になっていない場合でもスタイルシフトの解放ができシンダラが仲間になった後 Again, they're just talking about the style shift for Sidala. ことができるようになります。さらに3月 But 11日火曜日に yeah, they're not going to spoil the event character. とあるキャラクターが仲間として加入するほか SS レアの武器を上限解放することができるアイテムを獲得できます。なんだなんだ。例年通常のシナリオイベントと比較しても大きな規模でお送りしているこの周年記念シナリオイベントなのでぜひ今後の展開にもご期待ください。墨汁こぼしたみたいなね。なんだっていうやつですけど。やっぱり形がわからないですね。 So, not a single clue for this one. 続いて3月14日よりキャンペーンハッピーホワイトデーが開催されます。 Hi again, post, how's the stream? Hey, no, welcome. Yeah, I've seen your messages before. I'm sorry if I didn't say anything. Stream has been doing fine so far. They finally announced another main story quest chapter, which was the thing I was looking forward to the most. So, pretty happy about that. White Day announcement from March 14th with the other messages from the male characters. As usual, you can give them chocolate. Event Arcarum Reincarnation, another Arcarum Gaiden, this time for Fro. Why Fro? Everything outside of Xenokoro pointed towards the next United Fight being Fire favorite. Everything. Like this, I am sure, 100% sure, that Intern Kun made a mistake when they announced which element the new United Fight was going to be.
開催します。 And now, just because they don't want to see, they don't want to say that they've made a mistake, they're trying to roll the events around, trying to fix this 光 thing. 属性の編成をさらに強化するチャンスですので、ぜひ挑戦してみてください。では続いての情報はキャスポンからご紹介お願いします。Of course, Exocoro coming out later this month. Bosses added from level 155 to 175, and it's going to have the usual new quests to play through. なるほど。でもエイプリルフールはいつもね面白いですからね。April 1st, April Fool's event. Will something happen on April Fool's this year? Just a teaser. イベントイヤーの開催を楽しみにお待ちください。はい、ありがとう。ありがとうございます。続きまして4月7日よりイベント決戦星の古戦場を開 fight from the 催予定で 7th す。 to the 14th. 今回の敵の属性は闇属性。光属性の編成を鍛えて開催をお待ちください。また今回は難易度ヘルでドロップする武器 With dark bosses. But if Grand Bazaar is released right now, if Grand Bazaar comes with a weapon as powerful as Granblue, yeah, this is going to hurt. This is going to hurt real bad. Oh, new skin! Finally, this should be tier 3. ソードエフェクトがついてます。こちらぜひ楽しみにお待ちください。 How much is this going to be? どういう感想や。 Please tell me it's not going to be 5 billions. I don't want to farm 5 billions. モーションの紹介動画ご用意いたしましたのでご覧いただきましょう。こちらです。どうぞ。Oh, we get a preview too. That's cool. Hey yo. Copying Siete a little bit, I see. バリバリでしたね。バリバリしてたね。恥ずいけど。 That's sick as hell. Oh yeah, that is. Hopefully it will only cost like 1.5 billion. I'm keeping my fingers crossed as well. I usually do around 4 billion honors during the event fight. I don't really want to farm more than necessary. はい、では説明させていただきます。まず、個人暗級報酬を獲得試合が Oh, 緩和され fuck ます。 you. 対象数100個 Oh は no, wait. 10枚から These are not the HP, these are the cutoffs. Top 90k goes up to top 100k, top 140 goes to top 150k. I got scared as hell for a moment. スペシャルバトル報酬は指輪をそれぞれ Better cutoffs, yeah, I got scared for a moment. 地球団が消える1位から5500位は至極の指輪が上位の指輪に2500位 Are the crew cutoffs not going to change? 上の指輪が至極の指輪に Oh, the rewards are going to change. From top 2.5k crew, from Ultimate Ring to Extraordinary Ring. Top 5.5k crew, from Ring of Dominance to Ultimate Ring. 時折ユーザーが追加されます。そしてデータス勝利時と敗北時に一定以上の貢献度を獲得した際に得る報酬 Oh, が nice! They are adding a cent to the shop and changing the reward for A-tier victories and defeat, from Ultimate Ring to Ring of Domination, from Ring of Mercy to the better ones. Double E-Ring also changed to the upgraded ring as well. Yeah, this is nice. これらは次回開催時より追加予定となります。 A little bit of an upgrade to the rewards, 次回以降の always 開 nice to 催時 see. をアップデートが入ります。まず、新たな EX プラステストを追加予定です。 A new EX Plus quest will be added, and of course the new job skin for the Seeker series. New EX Plus quest, but they're not telling us what they're going to add. なんだろう。あら、ビシッとしてる。なんかね、ガラリと雰囲気変わりましたね。 What the hell is this? はい、今回はテーマ的分布となっております。徐々に最級がガラピークシティとありますので、段階が進む I think this is the new skin that they're talking about, but what is this for? 派手なスタイルになる予定です。ぜひお楽しみにお待ちください。なるほど。はい、ありがとうございます。 Another class? No, they announced the other class already, the mariachi. となります。
4月14日よりシナリオイベントアン I バ think ウンド that's a new アステリスを skin, 復刻開催いたします but I didn't catch what it was 新た for. に追加されるサイドストーリーを公開いたしますこちらです More side stories with marionette stars as well. こちらの追加は4月 Mechanic 17日を予定 EX2? しておりま I す don't know, I don't think so. If they added Mechanic EX2, they would have made a bit more fanfare about it. ぜひ合わせてお楽しみください After we complete the secret skins, that's the next step to grind for. 4 Maybe. 月28日にイベント師匠交流を開催いたします I want to see a proper JP translation for this one. ピーチューを仲間にすることができるようになります Oh, finally! Rise of the Beast with Huanglong as a character. 関係の深いキャラクターとなっているようですこちらピージュを仲間にするには今回新たに追加される Yeah, no Huan relic for guild workers. This comes out on the この 21st. 師匠武器は師匠の輝きで交換することができますこの新しい師匠武器を最大まで強化することでピージュを仲間にすることができるフェイトエピソードが開放されます And it's going to be just like all the other フェイトエピソードを開放 ones. するにはイベントで手に入るトレジャー無種の流神が必要となります、そして巻き戻し対応リセットについてこちらもキャスポンお願いしますはい。現在、運営事務局では、上様の操作が割れ、消失してしまったトレジャー、武器などを Please note that we only offer this service one time per person. The number of times you can rewind will be reset as follows. Oh, this is the reset if you destroy a weapon or summon accidentally and you want it back. 巻き戻し対応をご希望いただいた場合は、 One man in an all-female group. And I do wonder what they're going to do to make him playable. Because so far, it looks like the entire story of Rise of the Beast was all about Huanglong wanting to expand his power and finally die. So we're going to have to save Huanglong's life somehow in order to save the rest of the Beast characters too. Because if Huanglong dies, the entire series ござい dies. ますが、ご了承ください。また、本体につきまして、昨年より cases where we will decline the rewind the file. This is just more details about what you can ask a refund for and how long you can ask that refund お for. 問い合わせを半減しており、今後行うアップデート内容や施策によってお問い合わせ数が今後の減少傾向にある場合については、 What happens when you have all 5 6-star unlocked? 制度あった場合があります。 Looks like nothing so far, but they released them all this year. So either next year or the year after that, everyone should start getting full limit breaks. Because their kits also look pretty decent, but there's always something lacking. So hopefully once they get their full limit break, they become a bit more like fully fledged units and a bit more usable. Oh, Siegfried's statue. You up to merch already? ジグフリートの漆黒の鎧に包まれた騎士の威厳と竜の力を宿した姿が緻密に再現されたスタチューとなっております、また頭部差し替えパーツが付属するデラックス版も受注予定です、これすごいですね。2025年 Yeah, I think this one has been in the works for a very long time as 通 well. 販サイトにて受注開始予定ですのでぜひチェックしてください。お願いします。そしてエイペックストイズより Oh, they're opening the pre-orders, scheduled to begin in 2025. 受注予約開始予定です。あら素敵。こちらもぜひよろしくお願いします。続いてブジロードのトレーディングカード。Same goes for Silva 1/7 scale figure. Just opening the pre-orders. グラブルのキャラクターやシナリオイベントのイラストを多数収録。Then post, what are you doing with your wallet? ボリューム2は10月に発売 I 予定 think my wallet です。 is only going to open for the よろしくお願いします。 anniversary ticket. 続いてはこちら羊メガネアイミラーコラボ第6弾としてウィルナス Give us these skins! You fucking bastards! Give us these skins! ということでこちらはですね You have any idea how many people would open their wallets for that Galleon skin with glasses? That Fediel skin with glasses? Why do they hate money? 外すと紋章が Yeah, these are official glasses. They had an official glasses series for these society characters, where we also got Zeta and Beatrix and Ilsa wearing glasses, and we never got those skins. 紋章入ってるんで、あとこのやっぱサイドのところすごいな、サイドがやっぱりものすごく凝ってるんで、そうなんですよ。ここにぜひね注目してほしいですね。 But yeah, these look so these look alright, but it's just glasses. ガレオンです。
かわいいアンダーリムかな、アンダーリムなんですけど、アンダーリムいいですな。ちょっとLike, you have the art already. Just release the skin, put a 10-part ticket near it, and sell it for 3,000 MOBA coins. It's not that difficult. It's free money. Why? Why don't they release そ them? してもう一ついいビアあるんですけど、こちらちょっと丸みがあって可愛いんですが、ここ見えるかしら、ちょっと羽っぽく Dude, like, なっているのと、 the last nice skin Fediel has gotten has been the skin on New Year, 足跡がついてる。 right? But after the New Year skin, they had the Granblue Fantasy Kitchen. Fediel got new art in the Granblue Fantasy Kitchen, and that is never going to become a skin. Fediel got new art, well, alongside all the others for the music CD with the leather set. That is never going to be a skin either. Now, Fediel with glasses for this promotion, and you're not giving me that skin. I've got 3,000 MOBA coins here. I'm willing to pay them right now. And they won't release the skin. 見えますか？そうこんな感じで入 Like, ってるん who's です the new が、 producer? I want to see the new producer because I'm going to spit in his face. 色が赤いのと青いのついてアップにできますか？あら、アップできるの？うまかっていらっしゃる。ルオーでしょ。アップやな。さりげないっすな。そう。そして最後はフェディアルなんですけれども、フェディアルのモデルは実はですね、こちら見てください。割とね本当に男女かけやすいタイプ。こう一見黒縁っぽく見えるんですが、 Glasses being glasses, that's wonderful. Look, I'm sure they're nicely designed, but I honestly don't know how many people are going to buy these. デザインが入ってるんですが、なんかちょっとあんまりこう目立たなくていい You な know, also on the real nice side, it's hard to tell that they come from a game. So even if you wear them and you go outside, you can still sort of hide your power level. いいかなって思います。わあ、皆さんありがとうございました。メガネでしたね。こちらはですね、本日3月8日から予約開始しておりますので、お見逃しなくよろしくお願いします。そしてこちらなんと B レジェンドプロテインと初コラボです。まさかの。来てしまった。Protein for your gym プロテイ rats. ンとオリジナルデザインのフェイスタオルが登場。プロテインは塩キャラメル風味。トレーニング後だけではなくダイエット時の栄養補給にぴったりということで、今日はこちらご用意しております。じゅんさんに試してもらえますいません、もうすでにはいこちらですね。 And God forbid you already wear prescription glasses. Well, it's only the frames. If you wear prescription glasses, you can just have your lenses modified. It's not that big a deal. 俺だってジュンさんに教えてもらいましたもん、 B レジェンド。B レジェンド美味しいのよ。俺これ今日プロテインわざわざ飲んでませんでした。いただいてよろしいでしょうか。ぜひぜひぜひ。お味の方もね、はい、試していただきたい塩キャラメル味ということで。ではいただきます。お願いします。いい飲みっぷり。That does not look good. うまい。これで君も伝説になれ。カメラが惜しかった。カメラがアップじゃなかった。 I would be curious to see the sales figures for this stuff. 美味しいですか。 The only take on Banksy gives you プロテインのね、 wings. なんかこうなんだろう、いわゆるそのなんかこう引っかかる感じとかが苦手 You still have to go to the gym though, さらさら飲めるし、味がすごくね、 so that protein can do its work properly. 大変ね飲みやすいです。はい。いや素晴らしい。もともと飲んでらっしゃる方が言うとね、なおさらそう確かにですからありがとうございました。こちらのプロテイン、そしてプロテインとフェイスタオルのセット商品はですね、本日3月8日から B レジェンドオンラインストアにて販売開始しておりますので、ぜひチェックの方よろしくお願いします。さあ続いてはこちらです。2025年8月 80s ポップなデザインをテーマにした栄光オリジナルぬいぐるみシリーズ法政ロマンよりランスロット、ベイン、パシュパル、ジェクリットのぬいぐるみ登場ということで、今日は実物をお持ちしますよ。で、ありました。Who's going to be the... これだからね、普通に置くだけ Who's going to be the April 5-star? これがね、ちゃんと固定できるんです。 They should announce that as well. 手が固定できるから。 But if they're doing merch, all that's left to announce is going to be the roulette. わ、いいですね。あら、ぜひぜひ。 I guess a surprise FLB is also going to be nice, but I don't know, I kind of would like to know who's gonna be.
わかわいい。ありがとう、よろしくね。というわけでこちらもね、ぜひぜひよろしくお願いします。2025年3月10日よりエイコレット You mean the FLB? Yeah, the new uncapped. 受注予約開始予定です。Again, we should be getting an uncapped for the light character since the light guild war is next. はい。続いて And the predictions, at least from before, are between カラオケパセラとのコラボキャンペーンを開催予定。開催期間は4月4日から6月15日までとなっております。Rosamia, Baltorda, or Robomi. 店にてコラボルームが実施されるほか、カラオケパセラ7店舗でコラボドリンクやグランサイファーキッチンの一部メニューも提供されます。その他詳細情報は3月下旬公開となりますのでお楽しみに。続いて11周年を記念して2025年5月24日から6月15日まで Another collab with Animate およびムービック通販でグランブルーファンタジー 11th アニバーサリーフェアを開催予定です。今年は現在ゲーム内で開催中の A special fair will be headed to celebrate the 11th anniversary scheduled on May 2025. お楽しみに。 But fair, this should be a live よろ event. しくお願いします。続いて書籍情報です。3月13日発売の週刊ファミ通はグラブルが Its secrets gonna be related to the グラ event. ブル11周年を記念した Oh, that's still 豪華な nice then. 特 We're 集 just が going to have to wait for the new event to come 本 out. 棚たちの書き下ろしイラストを使用した表紙イラストも初公開します。ででんと今出 And てますね。 after the Zodiac's anniversary, that's just going to be a complete surprise. 感じにさせていただいてありがとうございます。さらにですね、11周年特集を記念してポイント G ショップに新しいチャットスタンプが追加。G ポイントは週刊ファミ通を購入して手に入るシリアルコードで入手可能です。一部電子書籍でもシリアルコードの入手が可能ですが、一部ですのでお求めの電子書籍にシリアルコードが封入されているかは事前にご確 Another 認ください。 music CD, again for the グラブルシナリオ Zodiacs. チーム座談会や先日バランス調整が実施された10点集の性能解説などの特別企画、毎年恒例の非空詞アンケートの結果発表など盛りだくさんの内容となってお Oh りま wait, すの no, で、 this is a weekly Famitsu featuring a new cover coming out on March 27th. お次は CD 情報で Just with a special illustration. キャラクターソング第34弾としてクッ CD, タン oh とトリステッ cool. ドの2人が歌う A new character song for 発売決 Kupitan and 定 Tristet. 発売は5月28日。予約は生放送終了後、この後 If they're releasing this, does this mean that they're going to work a little bit harder on この their 2人については event? 4月14日に復刻開催されるアンバウンド Because that one was set up properly as well. Really waiting for a new sequel. マリオネットスターズで描かれていますので、ぜひ合わせて楽しんでいただければと思います。そして今後のアップデートでジュークボックスにキャラクターソングが追加されます。気空弾ページや古戦場のトップページ、古戦場のバトル BGM などで character songs added to the jukebox. You can enjoy character songs in the Sky Knights page and on the battlefield. 前日まで開催していたバレンタインキャンペーンに引き続き、 Okay, that's サイ neat. ストアの専用サイトで団員たちへプレゼントを送るとお返しが届くホワイトデーキャンペーンを開催中です。はにかんでやがるぜ。本当だ。受付期間は3月14日金曜日の14時59分までですので、プレゼントを送りたい団員がいる Again, Valentine campaign from the site チェ store. ックしてください。続いて東京秋葉原のグランサイバーキッチンについての情報です。ゼタバザラがコウ・ヨウを新たなキービジュアルと期間限定メニューを3月1 Yeah, 日 it's より only 開催中 promotional です。 material. キービジュアルキャラクター4名のイラ Maybe スト make が描かれ release た them for ランチョンマッ friend トも配布 points, 中。 just so people can have them on their home グランサイバーキッ screen. チンではバレンタイン限定メニューも登場してます。 Why are they gatekeeping サンダルフォン skins? ウィルナスのメニューが登場しているほか、バレンタインバージョンのサンダルフォンのランチョンマットもゲットできますので、ぜひ足を運んでね。こちら3 As 月 for 31日までの the 期間限定メニューとなります。 11SSR tickets, we went through them once they announced them, yes. 昨年 That's going to be really, really 12 nice. 日22日に開催した Add a free 11 score to everyone racing these South ありが races. とうございました。恒例でありますが、リアルイベント情報をお伝えする前に当日記録映像として撮影したものをダイジェストで動画にいたしましたので、ぜひご覧ください。どうぞ。What do you mean 2024? They forgot to change the date on their presentation video. 悠久の日はデザイア守るべき力
Where's the roulette? Roulette is usually the very, very last announcement. I wanna go to the fest. Dude, being there even just to explore around, it's going to be so damn fun. I don't even want to imagine how expensive that's gonna be though. That was the last year's fest. Sandy broke his heel and fell. Poor guy. いいですね。ダイジェスト映像ってなんかいいですね。あとこの$4,000 to $5,000. Jesus いらっし Christ. ゃってありがとうございました。それでは改めてキャスト本からご紹介よろしくお願いします。 Yeah, $4,000 to $5,000 for a 2 days experience might be a bit too much. やったー。 This should be the extra fest, but no, it's September. Granblue Extra Fest 2025 Advanced Ticket Lottery Applications starting on March 9th. The official website is scheduled to open on March 21st. Nagoya 3rd and 4th, Saturday and no, May 3rd and May 4th. This is for the summer live stream then. グラブルエクストラフェス2025をキービジュアを使用した可愛らしいビジュアを配布いたします。そして And I guess these are the extra goodies that you can get. If you buy the tickets, gold bars plus other mats, and a little fan commemorating the event. SNS 風セリアカードをプレゼントします。名古屋がサンデリアとネハン、仙台がキコとジークフリート、大阪がチチリとドリームニルとなります。シャーにグラブルフェス Money conversion and large distance is S. Yeah, dude, the plane flight 例 alone. 年通りの豪華なゲストをお迎えしてお送りする楽しいステージや多彩なライブ、プレイヤーのコンテンツを励めごせ Granblue Fantasy Fest 2025. Granblue Fantasy Fest take place again in December 2025. については追って公開いたします。はい、というわけでね、2025もあるということでありがとうございます。楽しみですね、今年もね。キービジュも良かった。よろしくお願いします。続いてはこちら、グラブル特化ブラウザアプリ情報です。3月10日よりスカイリープでグラブルを遊ぶと And another little Skyleap キャ campaign. ンペーンを開催。スカイリープの公式サイトではスカイリープ各機能の使い方を詳細に解説した動画を公開しています。スカイリープをご利用中の方もこれから利用する方もスカイリープの使い方に困ったらぜひご覧ください。モバフェスでは毎週1回5モバコイン以上が当たるスタンプログインボーナスを開催中。10 elixirs and 20 pots every single day if you log in on 11モ Skyleap. バコインをもらえますので、ぜひモバフェスに遊びに来てください。さらにグラブルのランクを上げると抽選で1000名様に1000モバコインが当たるキャンペーンや And another lottery for some MOBA キ coins. ャンペーンも開催中なので詳細をチェックしてください。また11周年を記念してモバコインを購入すると抽選で最大 1100% をお返しするキャンペーンを開催中。おゆうけさんだ。さらに対象者限定でモバコインを購入すると参加者全員に 20% をお返しするキャンペーンも開催中。ぜひモバフェスのページにアクセスしてご自身が対象者かどうかをチェッ The クしてく Lyria ださ one い。 is a 110 yuan gacha apparently, and it says anyone can participate. Meanwhile, the Fini one is limited to the target audience, so I guess this one is the one that's going to require the phone. 購入するならお得なコンビニ払いをぜひご利用ください。お願いします。 But yeah, sadly most of this stuff is just JP locked. 加藤先輩お願いします。はい、2月26日にライジングのシーズン2が配信開始となりました。シーズン Rising, 2で they're は leaving サン for ダロンが last. プレイヤブルキャラクターとして登場していま Right now, して、 Sandalphon, and we're waiting for 4 more releases.
2025年 This is going to go throughout the entirety of 2025. Imagine being an Ilsa fan. You have to wait until 2026 for your character to be released. ついにね、六竜の面がね、こう登場するようになりましたね。来ますね。ね、どんな動きをするのかとか、メグとイルザもね。ここにメグいるのいいですね。サメが出てくるのかなとかね、気になりますよね。はい、お楽しみにお待ちください。はい。キャラクターの使用権の他にもさまざまなアイテムが付属する豪華なセットになっているとのことですので、ぜひご注目ください。詳細は GBVSR 公式サイトをチェックしてみてください。さらにサンダルフォンの追加キャラクターセットはキャラクターの使用権、 Okay, character set, just more details about the DLC. Looks like if you buy the Sandalphon DLC, you also get materials in the Gacha game to get your Dark Opus weapons up to 230. 人気レベル230開放セットが付属します。そうなんですよ。プレイステーション版。はい、プレイステーションからの購入となっておりますので、はい、先ほどご紹介したデラックスキャラクターパスパート2のプレイステーション版ではこちらの追加キャラクターセットも含まれておりますのでご安心ください。お次は大会情報となります。GBVSR も競技タイトルとして参加しているアークシステムワークスさん主催のアークワールドツアーファイナル2024が3月21日から23日の間、 Honestly, I would prefer they would release like skins rather than materials. 昨年から今年にかけてこのアークワールドツアーファイナルの出場権をかけまして全世界で28もの大会が行われました。その大会を勝ち抜いてきた猛者16名による最終決戦となるのがこちらの大会となります。 GBVSR の年間世界王者を決める最高峰の戦いが繰り広げられますので、 recently got back in it because of Sandy. I hear Sandy is a really interesting character too because he has like 6 different stances. 多いですね、ワールドツアーファイナルに。そうなんですよ。とてもね、かっこよくキャラクター So it's taking people a really long time to figure out the meta to play him. こちらの放送はアークシステムワークスチャンネルでの英語放送のほかゲストを招いての日本向け放送も予定しております。 GBVS の公式 YouTube、Twitch でも放送されますのでぜひご視聴いただければと思います。次はこちらのお知らせです。デジタルフィギュア Very versatile and the element are matchup dependent. Oh god, that sounds like hell. I'm sure once you get to it, it's not going to be difficult to memorize which element to use against which character. But just to learn? Yeah, that sounds like hell. 今年の夏ですね、予定されているグラブル生放送にて発表予定です。前回のコンテストも大好評だったのですが、今これを見てもらっている皆さんも応募のハッシュタグをご覧いただくだけでも楽しめると思いますので、ぜひ今からでも作品を見てみてください。そして Volume 2, oh, this is just a digital figure photo contest. 商品一覧はこちらです。最優秀賞、優秀賞はご自身の作品のアクリルプレートが進呈されるほか、ゲーム内のプロフィールプレートとしても実装されます。 Again, digital figure photo contest winner prizes. You can get some acrylic plates basically if you manage to win. Grand prize, acrylic plate signed by Yuki Ono. That's alright. I mean, something for the community to do and get some free stuff. I've been playing Versus and the hilarious answer is that the best element is generally just not to put on one. 世界で一つだけの商品となるので非常に豪華ですね。ちなみにWhy ignore a complete mechanic at that point? ビッグアクリルスタンドはサイストアでも販売されているものなのですが、実物はこちらとなります。おー、すごい。はい、結構。はい、ビッグアクスタ本当に And those are the acrylic stands. かなり髪の毛の部分がありますね。Versus one goes kind of hard, not gonna lie. 個人的に購入してます。おかん賞って出てる。おかん賞やめてくれ。やめてくれその表現は。ね、これにねサインが入るってことなんですね。はい、豪華ですね。ぜひ。But yeah, you log into the game, you take a nice enough photo, you post it online, and you can win one of those two standees. 賞も用意されていますの
ので皆さん作品作りを楽しみながらご応募いただければなと思います。 I need a Nikki mini game for Granblue Fantasy with extra ass 以 shade. 上グランブルーファンタジー VS ライジングからのお知らせでした。 Oh god, I don't think Granblue Fantasy is the right game for that. Mostly because if we do get them, it's going to be for men as well. 毎日最高100年ガチャ無料ルーレットキャン And ペーン that's going to be hella cursed. Okay, roulette starting from March 10th. から3月31日の朝59分まで4時59分までとなります。Free 10 series gacha starting from March 10th up to 100 free spins each day. Nothing new so far. ガチャピンモード後に確率で発生し、こちらも SS レアが出るまで10連ガチャを無料で回せるムックモードも登場。今年も例年同様 Okay, Frenzy, Gachapin and Muku, Gachapin mode and Muku mode. Again, we all go green. If you go red, you're a coward. どちらかが当たるムックルーレット過去堅実からお選べいただけます。毎日自分が好きな方を選んで回してもらえばと思います。さらに今年もこちらをやります。最終日の3月30日は March 30th, 100 guaranteed pools. 100連確定です。そしてその100連はレジェンドフェス開催中に回します。 And what's the rest? 0.936% の確率でリミテッドシリーズのキャラクターが Final day, Sunday, March 30th, 100 guaranteed pools. Legend Festival will be held at the same time. So 100 pools on Leg Fest. が出現するのは翌日3月31日12時からとなりますのでご注意のほどよろしくお願いします。 If you can manage to save your rolls properly and have like another 100 pools saved up, you can spark easily. And that's the other one. 100 pools guaranteed on Flash Fest on March 21st. Yeah, that one will be on the... Wait, this will be on the summer units, 21st. ありがとう。そして100連確定は後者のグランデフェスとなります。Okay, 203 pools on 6% rates. That's nice. That's really nice. というわけで新着情報は以上です。いやお届けしました。はい、大ボリュームでございましたけれども振り返る時間はありますか？ありませんね。わかりました。盛りだくさんってことです。もろもろでご確認よろしくお願いします。これからも楽しみばかりのグラブルぜひ一緒に遊びましょう。以上新着情報のコーナーでした。ありがとうございました。イエイ。Okay, that's it. That was the last announcement, as usual, with the Gachapin and Muku. というわけで、ごめん。 Or is it? 長らくお届けしてきました11周年直前生放送グラブルアニバーサリースペシャルですがエンディングの時間でございます。はい。というわけで視聴者、聞く者皆さんねここまでご視聴のほど本当にありがとうございました。本当に盛りだくさんだったり。Oh yeah, no, that was they're just doing the last goodbyes. もろもろねぜひ追ってご確認お願いします。ではここで番組前半の12新章の試練で獲得したアイテム振り返っていきましょう。出るかな？でこちらですね。That's all the rewards we're about to get. ことになりました。 SSR peak ticket, SSR ticket, 10k crystals. ありがたいでございます。 What are the chances they are already in the pool? これだけではございません。 Not yet. 11周年。そうなんですか？キャスポンからちょっとあれ。 But yeah, we should be getting these soon. はい、11周年直前生放送の開催、そしてグラブル11周年を記念して、Little boss need to do stuff IRL. Hey, thanks for coming by and see you later. ダマスカスコビッグ Extra rewards. ドードムーンボコ 5 gold moons, okay. Ranking approaches. ありがとうございます。クォーツはマジで嬉しい。ありがたい11周年ありがたいですね。皆さんぜひ受け取ってください。よろしくお願いします。いや。見てください。That's cute, a little joy cake. ジョイ君の？ジョイ君も？はい。でかっ。ジョイ君のケーキです。すげえ。いちごもたくさんで。ねえ。めっちゃ立体的。Yeah, no stone may hurt a little bit. But again, we're getting another one with the other fight. I do wonder what they're going to price the sands from the United fight.
because I already always buy the Sunstone every single run. Hopefully it's not going to be too expensive, so I can continue getting both stones and sands from it. ご出演の皆さんから順番にご挨拶をいただきたいと思いますので、再びサブスタジオのケーキの周りの皆さんの方に、カメラの方よろしくお願いします。はい、皆さん本日は長丁場ありがとうございました。そして改めてグランブルーファンタジー11周年おめでとうございます。ありがとうございます。確かにオープニングで言いましたよ。バサラ兄が気になってるって。でもこんなに早く来るなんて思ってなかった。ありがとうグランブルーファンタジー。これからもよろしくお願いします。奥丸美でした。ありがとうございました。ありがとうございます。ユーシス役立花理香です。ありがとうございました。いやーなんかいろいろありましたけど、ヘビ関連ってあんなにたくさんものがあるんだなって、はい、びっくりしました。はい、まだ始まったばかりですけど、ヘビ出し。Alright, while we wait for the rewards, while we wait for the last salutations to be done. はいどうもハービンおじさんの白石みのるでございます。We have some fine print down here. When it comes to the Flash Fest, new characters will be added to the Grand Fest from the 19th of Monday, March 17th. So Flash Fest starts on the 17th, and we're getting the free draws on the 21st. If you can play this properly, you can get 3 extra days of speeding the roulette before the guaranteed 100. So just like last year, if you have about 100 to 120 pools saved up, this should be fairly easy for you to just spark right here. If not here, you're going to have the same chance later down the line near April. No pickup from the 19th, 20. Oh yeah, it's no pickup on March 22nd Grand Fest. So March 22nd, no rate ups. Total appearance of limited series in the Grand Fest is 1.22%. But this basically just reiterates that it's 6% general rates. のお知らせがすごく今日は大きくて、私は皆さんよりはちょっと Bazara will also be on Flash, so yeah, this is likely going to be the ideal time to spark Flash Fest on March 21st. Unless you want to go for the Zodiacs, in which case you might want to wait a little bit for the Leg Fest at the end of the month. But then again, it all comes down to your wish list basically. Which characters you're missing and which banner is the most beneficial to spark on. Which again, usually it's still Flash Fest, even if you're going for weapons. ありがとうございました。さあじゃあこちらのねスタジオの方も順々にお届けしましょう。まずは Ready to Medusa, Zeta, and Yatima. Wait, which banner are those? Leg or Flash? If I remember correctly, Zeta is Flash Fest, right? 隅々までチェックしてよりグラブルを楽しんでいきたいと思います。11周年もよろしくだぜ。イエイ。ありがとうございます。ジュンさん、はい、改めまして11周年おめでとうございますということでございまして、僕もね、the horse is still missing. Again, the horse we might maybe get a mention in the third part of the event, but if the horse is really gone and has been gone for 100 years, they're just going to use that excuse to leave that slot to the Zodiac cat to replace them. ということで素敵な一年になることを願っています。本日はありがとうございました。ありがとうございました。 Unless we're getting the cat Zodiac as the event SSR, and they're going to release the Zodiac next year. 2年目からなので、僕はちょうど10周年みたいな感じはあるんですけれども、ようやくプレイしてきて。Cat is the free character, yeah, but it's not guaranteed just yet. あと10件じゃもう一人で。There might be a very small chance that they're going to try and redeem the Primal Beast of Desire into being a good guy. Primal Beast of Desire might actually be the event character. 着実に上級者への道を歩んでるような気がするんですけども、まだまだ先は長いんで、これからも皆様と一緒に。 If they don't put it Zodiac, the horse year players are going to riot. ありがとうございました。 Again, it's up to Sai Games.
So far, all we know about the horse Zodiac is that they've been gone for 100 years. That post has been empty. 時間だったなっていう風に感じてます。こんなにねグラブルを長く、私自身も愛していけるっていうことこの幸せをかみしめながら And basically anything else outside of this base information is either hopes, speculations, or cope. 涙が出てきてしまう。本当に楽しみにしてます。他にもね結構 We don't have Grand Zodiacs as of now. Well, Zodiacs are technically Grand characters too, because they come out on a Grand banner and they stay available on the Grand banner every single month. It's just that their rotation changes a little bit with their availability. 最後は僕の方からもお届けします。改めまして小野由紀です。 Bazar is gonna be first technically also. Bazar, I want to see how they're going to try and make him playable, because he exists right now in a fantasy realm basically. Like what goes on in that labyrinth doesn't really follow all the rules of the real world, which is why Bazara can converse with everyone else. 皆さん言ってるんですけど、ついにイスタルシアたどり着くんかどうなのかっていうところをね。 But if he has to become playable and he has to join the crew, he has to come out of there eventually. ここまでたどり着けたのは本当に皆さんのね、キクルシの皆さん like Fairy, basically a spirit. Yeah, he has to become a ghost, but he also has to separate himself from Vajra. 的な形でね、こうパッとに乱れますけど、 Because while he's not really locked inside that katana, he's still very much linked to it. くださっていたりとか、たくさんの情報をお届けできて、僕自身も嬉しいなと思っております。なのでこれからのグランブルーファンタジー今年もね11周年イヤーぜひみんなで駆け抜けていきましょう。本日は本当にありがとうございました。小野由紀でした。というわけで皆さんメッセージありがとうございました。さていよいよですね11周年を迎えるグランブルーファンタジーですけれども、ここから15周年、そして20周年、さらに3000 Oh, 周年ですか。 check crates. The materials are already in. 12,000 crystals, January 2025 SSR ticket, and some extra stuff on top. 5 birthday presents as well, みんなでお別れの挨拶しましょうかね。and rupees. はい、したいと思います。向こうのスタジオのみんなもよろしくね。それでは行きましょう。せーの、ありがとうございました。バイバイ。The rules of the world make it that one of the girls can... Damn it. If artists don't take debate. Oh, I'm pretty sure artists have taken debate already, even though I haven't personally seen it. If FLB Makura can be similar to the Earth version, it will be godly. I'm keeping my fingers crossed for that too. Makura is a really fun character and she's already pretty decent too. Now, before we leave here, what happens if I do this? Give me half a second to fix this thing. Okay, that's better. So, Proof of Mastery. That's going to be the new uncap for Shield Sworn. Ability instantly enables other abilities to be used, fully restores HP and debuff, so they get a full reset, improves the performance of the next Shield of Valor, can only be used when Oath is at level 5. So it takes a little bit, but damn, it's a full reset. Skills too. And Shield Sworn skills are pretty good as well. Second one, defense.
Defiance. Defiance upon himself. Self-attribute pursuit effect support, so Echo. Under Unwavering Valor, Echo is improved. More damage, always nice to see. Shield Heart, inflict self-attribute damage to the enemy. Increases the ability performance to self-accumulation. This, I guess, is going to be the charge bar gain. Increase ability damage dealt. Charge bar gain and skill damage. Honestly, I think the Echo is going to be the real nice part for short fights or burst to go alongside the triple attack boost. Otherwise, for longer fights, you have the skill reset. But yeah, this comes out on the 10th, which is only 2 days away. Can't wait to try him out and see how he performs. Because from the looks of it, sounds fairly decent too. Now, free SSR ticket. Please be new. Let me see a blue sky. Please let me see a blue sky. And nothing. Another Cagliostro. Wait, isn't Cagliostro locked in the classic gacha? The hell is this? But yeah, this one hurts a little bit. As for the rest, I'm not even sure if I'm going to be able to spark. 14k plus 3 ticket, I'm going to have to farm a lot. Still going to have to farm the event as well. And I'm going to need a little bit of luck when it comes to Gachapin and Muku during Flash. But to be honest, I don't even have targets. Not yet, at least. Gift, it's just 8, but these don't usually give all that great stuff. Best you can hope from here is a few crystals or tickets, but 8 and nothing. Mine was an Altair dupe, you're not alone. Oh hey Marcelo, welcome. I'm afraid you've caught us just on the end of the stream, but there were some good news in there. There were some really good news in there. If anything, main story quest, finally. I just hope that being part 1 of 2 of the end of the story doesn't mean that we're going to have to wait another year and a half for part 2. And the Hexa solo is also going to be a real nice addition. If everything goes well, I can finally start farming for all my draconic weapons without having to bother other people. Because so far, yeah, draconic series looks really, really bad. Not a single one transcendent, and I don't think I've ever used the light katana. But yeah, 11 SSR tickets might be nice. New roulette with double 100 part, also pretty damn cool. We're just going to have to wait and see what comes out of there. And do some light guild war preparation. But until then, I guess I'm going to go grab something to eat. It's almost 2 PM here. As always, thanks a lot for coming by and keeping me company while watching this stream. Hopefully the translation wasn't too bad. And see you guys around soon. Ciao!